Jolan Fou, Florence Alexandre, Terence O'Neill. Oditris, oditer, bon apremidi. Dan lemision Au cœur de l'info set apremidi, nou pe propoz enn deba ant le PPS Ravi Dalia e le depite de lopozision PMSD Salim Abbas Mahmood. Nou de invite pou debat lor plizier size daktialite. Avek mwa pou koanim lemision, mo ena mo koleg Florence Alexandre. Florence, bon apremidi. Bon après-midi, Terence. Bon après-midi à tous. L'actualité dominée par l'audition Sanjay Karia, constituency clerk Pravind Jugnauth, azordi dan lanket zidisier lor lamor sispek Soopramanien Kistnen. Sanjay Karia finn dir ki Yogida Sawmynaden pa ti ena constituency clerk depi 2018. Li finn osi ainsi konfirme ki Simla Kistnen pa constituency clerk minis Yogida Sawmynaden. Dayer, li finn presize ki zame Simla Kistnen ti prezan dan biro CAB, zis li ek constituency clerk minis Ledikasion, Leela-Devi Dookun-Luchoomun, ki ti prezan dan bann reynion dan sirkonskripsion nimero 8. Minis Komers touzour pa ankor explik li sir tou lafer e ni lapolis ni l'ICAC pa ankor konvok Yogida Sawmynaden ziska prezan. Lot tem ki nou pou aborde set apremidi avek nou bann invite, se resan revelasion bann Avengers, me osi sitiasion law and order dan pei, entre autres, Terence. Zot kapav koumans apel nou lor le 208 49 99, 208 59 99, enn emision ki zot kapav osi swiv an live lor lapaz Facebook du Défi Média e osi poz zot bann kestion. Rajana Dalia e Salim Abbas Mahmood, bon apremidi e mersi pou zot prezans set apremidi. Bon apremidi, les auditeurs de Radio Plus. Bon apremidi, Terence e Florence. Bon apremidi, Florence e Terence, e bon apremidi a tou bann oditer ek bann ki pe get nou lor Facebook. Bon apremidi à vous tous. Rajana Dalia, zordi constituency clerk Premie Minis, Sanjay Karia, finn konfirme dan lanket zidisier lor lamor Soopramanien Kistnen ki Simla Kistnen pa constituency clerk Yogida Sawmynaden, ek li finn dir ki zame Simla Kistnen ti prezan dan biro CAB. Yogida Sawmynaden pa ti bizin fini step down? Mwa, mo panse li inpe ale vit an bezogn, hein. Nou ena bann institision, kouma le zidisier, ki pe fer so travay, pe fer lanket ki bizin. E sak zour, nou pe trouve ki ena bann deliberasion, ena bann temwagnaz dan lakour. E zordi, nou gagn enn temwagnaz ankor, kouma ou fek pe dir. Donk, nou atann ki dan le zour a venir, nou ena tou sa bann temwagnaz ki bizin la. Lerla, an fonksion de sa, pou ena enn outcome, kouma nou dir, depi lakour, lerla nou gete. Sanjay Karia, mazistra finn bizin met enn lord constituency clerk Premie Minis pou ki li vinn lakour zordi. Ou, Salim Abbas Mahmood, kan ou finn tann sa nouvel la, ki finn ou reaksion? Zordi enn gran zour pou Moris. E zordi enn gran zour pou PMSD. Kifer mo dir ou sa? Kan ou koz sa constituency clerk la, mazistra inn obliz li vinn lakour. Ou realize si PMSD pa ti kit gouvernman lor Prosecution Commission, zordi nou doute si pa enn mazistra ti pou kapav, si pa ti pou mem enn lanket zidisier dan lakour Moka. Donk, zordi, mo rann omaz a mo bann koleg ki, san ezitasion, ti kit gouvernman. Me mo rann omaz osi a bann depite de lopozision dalor, bann travayis ek bann MMM, ki zot osi, sertennman, zot merit nou salie zot. Me seki mo dir ou zordi, pou mwa, se enn tre gran zour, enn gran zour pou zidisier, enn gran zour pou laliberte, me enn gran zour pou le PMSD osi. Zordi, ankor enn fwa, enn evennman dan Lil Moris donn nou rezon pou ki nou pa ti alez avek Prosecution Commission e nou ti aksepte kit tou nou privilez, kit gouvernman pou sov lademokrasi, pou sov zidisier. Donk, pou mwa, seki ou pe dir, zordi, mwa, mo dir, paster la ti bizin step down depi lontan. E pou bann mwenn fot dan lepase, boukou bann dimoun finn step down, ikonpri Pravind Jugnauth limem dan leka de Medpoint. Zis, nou, lor Sanjay Karia, zordi, kan lapolis vinn dan enn lakour dan lanket zidisier, li vinn dir ki le constituency clerk du Premier ministre pe refiz vini. Eski sa pa vinn, on dirait, zet enn dout dan latet dimoun ki, on dirait, bann dimoun gouvernman, zot panse zot odesi de lwa? Mwa, mo panse osi, nou bizin osi dir pou ki rezon li ti pe dir li ti pou kontan ki respekte dey, parski so mama, mo krwar, otan ki mo pe rapel, ti desede e li ti pe respekte enn dey. Hein, an depi de sa, okontrer, mwa, mo pou al pli lwin. Li dakor pou fer li, parski komansman, li pa ti konpran pou ki rezon pe apel li lakour, me kan li konpran, li vini, li fer so devwar antan ki enn sitwayin e ki respekte lalwa. Sa osi inportan dir, ki respekte lalwa, li vini, kan li konpran, li vini, e li, kontrer. Mwa, mo pou dir, nou bizin dir sapo a sa dimoun la, ki li aksepte pou, li ti an dey, e li ankor an dey, parski 40 zour, tou sa ki kone bann soz, nou kone ki nou fer trwa zour premie, kan enn lamor, sirtou enn fami pros, nou fer trwa premie zour lapriyer, nou fer 11 zour e nou pou fer 40 zour. 40 zour pankor pase. Raj Dhaliah, pandan 7 mwa, de zanvie a zwiye 2020, plis ki 14 000 roupi finn kredite lor kont banker minis Yogida Sawmynaden. E Simla Kistnen dir ki li pa finn gagn okenn saler. Se pa enn frod sa? Be, ankor enn fwa, mo pou real lor sa ki taler la mo'nn dir. Pou mwa, bann institision pe marse, pe roule kouma bizin fer, hein. Nou linstitision zidisier ki pe fer so lanket, lapolis ki pe fer so lanket, nou bizin donn li letan pou sa bann institision la marse. Nou oblize donn zot letan. E nou bizin ekout tou le parti konserne, se seki lakour pe fer azordi. Yogida Sawmynaden, enn eli di pep, li pa dwa enn explikasion o pep? Me mwa, mo panse, ankor enn fwa, o moman ki bizin, li pou donn so explikasion. La valer di zour, kan li pou ariv ler pou li al fer depozision, si li pou ale, li pou deside ki so bann explikasion pou ete an fonksion de tou sa ki pou ena sa rezilta la. Mwa, ankor enn fwa, sa ki mo panse extrememan inportan e lor lekel nou pa met ase lanfaz, se ki bann institision pe roule dan nou pei, pe roule kouma bizin fer, dan latransparans. Bann dimoun pe fer zot lanket, lapolis pe fer so lanket, bann lezot institision pe fer so lanket, zidisier, li ena tou posibilite pou li fer sa. Se poukwa zordi, inn konvok enn temwin, yer ti ena lot temwin, demin pou ena ankor temwin, donk toulezour pe sieze koumsa, pe kontigne. Kouma ou trouv sa explikasion, Raj Dhaliah? Mo gagn riye kan mo tann sa kalite explikasion la. E mo sir ou bann oditer osi pe riye. Si pa ti ena deziem konvokasion de la mazistrat kot ordonn enn polisie pou al warn li de bann a ki li pe expoz limem, bann risk ki li pe expoz limem, si pa ti ena sa, mo sir e sertin, li ti pou ankor enn fwa tourn ledo. Be tou sa bann lexplikasion ki pe done la, ou pe trouv Lil Moris, bann institision pe roul an tout indepandans. Le clerk de Lasanble Nasional konfirme ki Madam Simla, se le constituency clerk ki anrezistre a Lasanble Nasional kom constituency clerk. E lapey madam la, li verse lor minis la, so payslip lafin di mwa, parey kouma mwa, mo constituency clerk, so kas vers lor mwa, mo kont. Donk, li malere ki enn minis sur lakel ena otan danket, limem li pankor trouv limem pou so prop loner, ti bizin demisione kouma enn minis ki so nom e lapersepsion de Lil Moris zordi, se ki ena de kalite lalwa. Li ankor pe siez dan kabine de minis, kot bann desizion inportan pe pran pou pei, e anmemtan, li pe fer fas a lazistis. Raj Dayal, Pravind Jugnauth, Roobina Jadoo, lalis long. Sete bann dimoun ki, a enn moman done, zot ti oblize step down. E pankor trouv zot koupab depi zordi. Be, misie Sawmynaden, se akoz li depite dan nimero 8 ki li gagn otan de privilez, ki li gagn otan de lapolis divan lakour kan li vinn pou li, e li santi li inpini, kas lepep sa, constituency clerk. Se lepep so kas ki vers dan so lapey alafin di mwa. Lil Moris merit ekout enn explikasion e zordi, Sanjay Karia, ki dan Defi Media Plus mem, zordi si ou get lor website, limem li finn dir dan lakour ki li pa rekonet Simla. Which is which? Nou pe viv pwin interogasion lor pwin interogasion pou montre ki pena transparans ditou sou sa gouvernman la. Okontrer, se enn gouvernman opak, kot okenn bann institision ki swadizan bizin, sof lakour. E ankor enn fwa, si ti ena Prosecution Commission, ki masak ti pou ena dan sa pei la? Alor, mwa, mo pou, bon, ale, hein, dan seki mo koleg la, parlman inn fek dir la, li mem pe dir which is which, enn pake interogasion. Lakoz samem ena lanket o nivo, ena lanket, wi, me ni lapolis, ni ICAC pankor konvok minis Yogida Sawmynaden ziska prezan. Dayer, DPP dir devan lakour ki li anbarase, parski li pa'nn finn gagn okenn dosie lanket. Ou trouv sa normal, ou? Ankor enn fwa, mo pou redir, mazistra, li ena so bann prerogativ, li pe oper dan enn sistem, enn institision ki le zidisier, ena bann lezot institision ki pe oper indepandaman di zidisier. Nou bizin les bann institision fer zot travay. Hein, nou kapav ena enn lopinion. E kouma nou pe dir, sak zour nou pe trouve ena bann pwin dinterogasion ki pe vini. Mo espere ki an tan e lie, tou lapopilasion pou gagn tou repons ki bizin dan tou sa bann kestion ki pe poze la. Eski ou anbarase, ou? Mwa, mo pa anbarase ditou. Mo pou dir ou, mwa, antan ki PPS, mo res dan sirkonskripsion nimero 4, mo responsab sirkonskripsion nimero 7 ek 9. Dan sa de sirkonskripsion la, mo gagn kontak ek lapopilasion trwa fwa par semenn, mo dan CAB. Mardi e vandredi, mo dan CAB Ranpar e Piton. Le merkredi, mo dan CAB Flacq. Mo zwenn boukou manm di piblik, e bann manm di piblik ena bann lezot preokipasion. Par exanp, mo pou dir, zot ena bann preokipasion o nivo semin, o nivo bann infrastriktir, bann proze ki nou pe fer, proze futsal, proze ki nou ena o nivo bann drin, hein, la nou koze, eski sa lane la, o nivo inondasion ki lapli inn tonbe, eski nou gagn bann ka inondasion? Donk, ena boukou bann kiksoz ki nou pe fer ki pli pre avek le kotidien de lapopilasion, e mwa, mo pa gagn okenn sa bann kestion la. Enn kestion mo pa gagn lor sa sitiasion la. Li zis ki, on dire, ena sertin dimoun ki pe anvi ki pei la pa tourne, pa roule, e lakoz sa, zot pe fer sa bann soz. Mo, kouma mo dir, mwa pe dir ki pa bizin ena lanket, ena lanket, se vre, mo tann dir zot pe fer palab. Ou apel sa palab, mo pe tann dir, apre la proze drin, bann dimoun, mo ti dan nimero 7 wikenn. E mo fek dir sa, le depite nimero 7. Mwa, mo tann enn lot son de klos dan nimero 7. Bann dimoun ki vinn dan CAB, ki pe vinn rod enn travay. Ou krwar zot pou vinn kritik gouvernman anmemtan? Zot pou vinn dir bann zafer dou, parski zot pe vinn dan le bezwin. Mo bien, me kan ena, parski mwa, mo pou dir, mwa, ena bann statistik ki prouve sak dimoun ki vinn demande dan CAB. Li totalman fo. Mwa, mo pou dir li kare kare, parski statistik, nou ena 300 dimoun ki vinn met bann, sa ki vinn mete ofisielman dan CAB Ranpar, ou kapav al tcheke bann sif ki mo pe dir, li verifiab sa, parski nou ena enn sistem. Erezman, Pravind Jugnauth, so vizion ti ete, Sir Anerood Jugnauth, so vizion, sete kreasion de bann CAB. Pravind Jugnauth met enn sistem online. Aster online e tousala, ninport kisannla kapav al verifie, ena 300, apepre 300 dimoun ki vinn dan CAB sak mwa dan Piton, dan Ranpar. E sa bann dimoun la pa vinn zis pou travay. De tout fason, travay, nou tou kone, an tout transparans, ena bann institision ki get travay o nivo gouvernman. Kifer zot bizin vinn bann depite? Donk, ena, antouleka, mwa, mo kapav dir, mwa, nou nek gete, ena bann lezot problem, par exanp, ena bann dimoun ki pe rod tank delo, hein, sa bann zafer la. Ena dimoun ena problem dan zot aplikasion delo, aplikasion lalimier, zot ena problem, bann lezot problem o kotidien, kouma mo pe dir, mwa, o nivo sertin servis, par exanp, o nivo District Council, kan zot pa gagn sertin servis, zot vinn fer konplint o nivo CAB. Donk, tou sa bann zafer la, nou gete, e mwa, mo redir, mo pa pe koz zis blablabla, nek ena pou al pran statistik, zot kapav verifie, e si zot, bann, ninport ki zournalis, mem mo kamarad parlman, li kapav vini, mo montre li statistik pou dir ki issue dimoun ete la. Dimoun problem vwazinaz, mwa, mo kone, enn ansien PPS, li kone ki nou pe koze. Hein? Boukou dimoun ena bann problem vwazinaz, setadir vwazin inn encroach lor so terin, ena bann konstriksion. Donk, tou sa bann zafer la, se bann kiksoz ki verifiab parski li lor sistem CSU online. Ou kone, mo ti pe tante, mo pou donn mesaz, mo pou donn misie la. Mwa, mo dan CAB nimero 3. Petet bann dimoun ki vot dan nimero 7 ek 9, zot enn tipe pli sanse. Mwa, personelman, e bann la reponn mwa tou, inn avoy mwa enn mesaz pou donn mwa enn nimero pou enn ti konplint ki mo'nn al fer a biro CAB, sa fer lontan, nanye pa'nn fer. E mwa, mo konn CAB nimero 3, parski mo ti PPS nimero 3 a enn moman done, mo kapav dir ou ena enn lanter extraordiner. Kan mo tann dir ena kas pou fer drin, ena kas pou fer lari, me dan Moris pena kas pou bann problem finansie, bann kamera Safe City o servis. Donk, ena enn politik de kategori sitwayin dan Moris, e Dhalia finn konfirm sa zordi lor radio, ki bann dimoun dan nimero 7 laba, ki vot enn gouvernman, ek bann dimoun ki dan lavil isi, ki drwa demokratik sa, e ki gagn zero, zero servis, mwa, mo enn temwin privilezie. Si ou donn mwa lokazion, mo pou rod mesaz la, mo pou donn misie la so nimero referans. E mwa, mo'nn al personelman CAB. E sa fer bien lontan, pou dimann divan madrasa enn doub laliny zonn ki tourn dan kontour, zero plonbaz. Wi. E donk, mo pou dir, ena dimoun nimero 3 la, mo invit li vinn dan CAB Rempart e nou pou take care of choses. Hein, Kel ridikil. Non, li pa ridikil. Enn dimoun ena problem dan nimero 3. Deza dan sirkonskripsion. Li pa pe kapav rezoud problem. Non, non, non. Deza dan sirkonskripsion, al dan Rempart. Nou pou al fer. Mwa, sa ki mo kapav dir, mwa, deza dan CAB, mo resevwar bann dimoun ki andeor sirkonskripsion osi, parski bann dimoun osi, de tout fason, CSU li online, li. Li pa neseserman ou deplase ou vini. Online san rezilta. Non, li ena rezilta. Mwa, mo kapav dir ankor, mwa, mo pe koz statistik. Si ena enn bann ka koumsa, me nou pou pran li. Avek nou. Sa gouvernman la pe depans de santenn de miliar de roupi. Sou emergency procurement. Non, non, nou pe depans santenn de miliar de roupi, mwa, mo kapav dir, Covid Solidarity Fund, la, o nivo bann bidze District Council, inn met telman bann fon a la dispozision de tou bann depite, PPS e le gouvernman, de bann institision, de bann institision, me bien sir. Ofet, mwa, mo pou dir, mwa, tou sa bann larzan ki pe depanse dan bann infrastriktir, li pa zis pou dimoun ki'nn vot sa gouvernman la, li pou osi pou tout lapopilasion. Mwa, mo kapav dir, mo pa swazire ki dimoun ki dan semin ki pou asfalte, mo swazire, sa semin la, ena zis enn mazorite, se pa enn vot. Nou pou revinn lor emergency procurement zis apre lapoz. Ena enn poz la. Cœur de l'info, la suite dans quelques... Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Vous aimez l'univers du gaming ? Découvrez ES1, la première chaîne de télévision française dédiée à l'e-sport avec Mighty. E-sport, c'est le sport électronique pour les gamers. Des compétitions, des jeux vidéo de combat, des bolides roulant à toute vitesse. Jouez en réseau ou sur console dans des salles bondées et devant des spectateurs survoltés. Désormais, avec ES1 sur la chaîne 17 de Mighty, appréciez la diffusion des tournois internationaux. Suivez des joueurs disputant des parties extraordinaires et regardez les dernières informations, les documentaires, les magazines, les reportages et regardez les diverses émissions dédiées à l'e-sport. ES1, c'est exclusivement avec Mighty. Mighty. Ce dimanche, rendez-vous sur la page Facebook du Défi Média Group avec le match phare de la neuvième journée de Super League. L'ASPL 2000 affronte le leader Grande Rivière Sud-Est Wanderers à 16 heures au stade Saint-François-Xavier. Un match à ne pas rater sous aucun prétexte. Amateurs du ballon rond, branchez-vous ce dimanche à partir de 15h45 pour suivre ensemble cette rencontre qui s'annonce palpitante. Enn gran respe pou le journal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le sport ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'Hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le journal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le sport. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes. Des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Ce dimanche, rendez-vous sur la page Facebook du Défi Média Group avec le match phare de la neuvième journée de Super League. La SPL 2000 affronte le leader Grande Rivière Sud-Est Wanderers à 16 heures au stade Saint-François-Xavier. Un match à ne pas rater sous aucun prétexte. Amateurs du ballon rond, branchez-vous ce dimanche à partir de 15h45 pour suivre ensemble cette rencontre qui s'annonce palpitante. Ce dimanche, rendez-vous sur la page Facebook du Défi Média Group avec le match phare de la neuvième journée de Super League. La SPL 2000 affronte le leader Grande Rivière Sud-Est Wanderers à 16 heures au stade Saint-François-Xavier. Un match à ne pas rater sous aucun prétexte. Amateurs du ballon rond, branchez-vous ce dimanche à partir de 15h45 pour suivre ensemble cette rencontre qui s'annonce palpitante. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. 208 49 99, 208 59 99. Nou pe akeyir lor plato set apremidi le PPS Ravi Dhalia e le depite PMSD Salim Abbas Mahmood. Salim Abbas Mahmood, Rama Valayden ki fer parti Avengers, li pe dir ki lanket polisier lor dese Kistnen, Kanakiah ek Fakoo finn manipile pou kasiet laverite a piblik, pou ki protez bann pros pouvwar. Ou ena sa lapreansion la, ou? Tou dimoun dan Moris ena mem apreansion. Parski ki ti dir? Kistnen inn swiside. Si pa ti ena lanket zidisier, pa ti ena avoka, tou dimoun ti pou dir enn swisid, fini, inn bril li, linn swiside, parski li ena det. Me zordi, pli ou rant dan lanket la, sak zour ki pase, e mem zordi, bann ofisie de lapolis pe dir ena foul play. Savedir ki ena foul play finn touy li. Kifer finn touy li? Me kan ou rant dan bann kes, dan bann deliberasion de bann avoka toulezour, e toulezour pe lev enn lapin. Toulezour pe trouve kontra, kouma ti pe distribie, kouma bann mail, ek mem ladres, ti pe dir, avoy to pri, e pov malere, ena fwa ti pe fer li met pli ser pou lot dimoun rantre. E ankor enn fwa, Defi Media Plus, kontra 308 milion a lot konpagni de Bonne Mali an 3 zour. E Kistnen, pov malere, dan enn pake ka, finn fors li so laptop, dan lame zidisier, nou pou trouv ankor sirpriz. Sak zour sorti, ou va dir, ou kone, sa bann poupe, ou tir enn poupe, ou gagn lot poupe andan, ou ale mem. Samem pe arive zordi dan Lil Moris, malerezman. Skandal lor skandal. E ou get sa bann lamor la, koinsidans sa, bann dimoun ki involve avek lanket, swa zot pe fer lanket, swa zot pros avek sertin avoka, zis samem dimoun, enn deryer lot mor, e nou krwar tousala koinsidans. Pena koinsidans, se bann zafer pou ferm labous dimoun, e li extrememan danzere, dimoun santi zot insecure zordi dan Lil Moris, kan sak zour, yer aswar, enn dimoun finn met pandi ankor. Ena dimoun met pandi dan Moris avek larmwar, lakle larmwar. Ou kone larmwar ki oter ek so lakle ki kote. E kan ou get dimoun la so groser, ou dimann ou si pa li posib sa. Dimoun pena lame, pena lipie, pe trouve dan Tranquebar e pe dir e met pandi. Donk, pou mwa, law and order ek persepsion piblik ki ena cover-up dan tou lanket e ki a sak fwa se bann avoka ki pe al lev kouve, kouma dir koze kreol la. Eski travay lapolis pe anbaras gouvernman zordi? Mwa, mo pou met, mo panse mo bizin osi met mo pwennvi an avan, hein. Mwa, mo panse, mwa, mo prezant a bann oditer, a lapopilasion ki pe ekout nou zordi, enn lot fason prezant lesoz. Zordi, nou pei, li COVID safe. Nou pei COVID safe parski le gouvernman e Premie Minis, tann mwa enn servis, Abbas. Respekte enn tigit, les mwa mo dir sa ki mo ena pou dir, hein, parski mo'nn donn twa lokazion, mo pa'nn interonp twa ditou. Donk, isi, sa ki nou pe dir, nou pei COVID safe. Nou pei COVID safe. Li pa'nn vini koumsa, par azar. Nou nek ena pou konpar nou pei ansam ek bann pei ki dan vwazinaz e antie lemonn. Bann pei devlope ki ena sa kantite mwayin la dan zot dispozision, hein, gran, gran pei devlope. Non, atann, atann, les mo termine. Non, le COVID safe, atann, atann, be atann, mo poz kestion lor COVID safe la. Kan nou pe dir koumsa ki zordi, tou sa ki nou kapav fer, zordi nou pe kapav fer emision la koumsa, pena mask, pena nanye. Kifer? Sa gouvernman la inn travay. Sa gouvernman la inn donn rezilta e sa gouvernman la inn get lasante de lapopilasion an priorite. E kan inn fer priorite lasante de lapopilasion, nou nek ena pou konpare tou bann kiksoz ki nou pa ti pe kapav fer lane dernier, preske sa mem lepok la mem. Sa lane la, nou pe kapav fer normalman, hein. Ena bann ti problem, kouma nou pe dir, lekonomi, nou bizin redemare, e se poukwa nou pe dir lapopilasion dan son ansam, li pena okenn rezon. Seki mo pe rod dir ou, Ravi Dalia, lor zestion saniter, mo krwar preske tou dimoun rekonet ki gouvernman finn pas sa o lame. Non, me lopozision pa pe rekonet li. Non, lopozision lane dernier, sa lepok la mem. Sa lepok la mem, lopozision ti pe dir gouvernman pe mal fer. Eski lor dosie law and order, non, mwa, mo pou redir, lane dernier, sa lepok la, sa lopozision la mem ti pe dir sa pei la deza ena COVID. Par santenn, par milie ka COVID ete. Kot ete? Donk, ki ve dir, mwa, se enn prev ki demagozi, se lopozision ki pe fer. Se enn prev, gouvernman, li pe fer so travay, gouvernman responsab, Premie Minis responsab, pran bann desizion ki bizin, kan bizin, e pe gagn rezilta dan lintere lapopilasion. Mo redir, mwa, si ti ekout lopozision lane dernier, sa pei la zordi, dan sak fami, dan sak fami, ti pou ena dimoun ki ti pou infekte par COVID-19. Me lakestion, Raj Dalia, eski, zisteman, lapolis finn perdi kontrol zestion law and order dan pei? Li pa'nn perdi, lapolis pe fer so travay. Nou pe dir, mwa, mo pena okenn soz pou dir. A sak fwa ki, ankor enn fwa, mo pou dir, ki la, depi le debi lane, nou ena plizier kozri ki nou pe fer pou sansibiliz lazenes, lapopilasion an zeneral, e lor bann problem ki lie dan lasosiete, e lapolis prezan. Lapolis pe fer so lanket. Donk, mo pa kapav, mwa, mo pou totalman pa dakor ek sa. Mo pou redir, mwa, si ti ena bann problem dan Moris, mem dan COVID-19, lapolis pa'nn aport so kontribision, lapolis pa'nn zwe so rol. Okontrer, nek mazine, lane dernier, nou ti bizin, avan nou sorti dan nou lakaz, nou ti bizin permi. Kisannla ki'nn fer? Pa lapolis ki'nn donn koudme, gouvernman, o nivo gouvernman, ena bann polisi ki'nn vini, me lapolis inn ede e li pe fer so bann soz. Kot ena bann mankman, li pe adres li. Mwa, mo pena okenn dout, mwa, e mo redir, mwa. Dimoun bizin kone, e lapopilasion, mo invit lapopilasion reflesi bien. Donk, kisannla so lintere ete pou ki lapolis, nou pe dir ki lapolis ki ena dezord e pou ena dezord dan sa pei la, donk kisannla so lintere ete? Eski li dan lintere sa fami la? Eski dan lintere sa bann dimoun la? E ankor enn fwa, mwa, mo pou dir, mazinn bien, tou sa bann pros, li bien sagrin, e mo sinpatiz avek bann fami ki'nn gagn bann problem, ki'nn gagn bann andey, et cetera. Mo pou dir, bann pros de sa bann fami la, reflesi bien, pa les dimoun inflians zot, pa les dimoun manipil zot dan zot prop lintere, dan zot prop lazanda politik. Li extrememan inportan sa. Me Raj Dhalia, azordi, dimoun, zisteman, pe remet an koz lindepandans, konpetans de lapolis lor lanket high profile. Ena tandans ki lapolis pran boukou plis letan pou azir, konpare a enn akizasion kont enn sinp sitwayin. Mo pa trouv sa, mwa. Mwa, mo pou redir, dan bann ka ki bizin, dan bann irzans, ena emergency, ena tou sa bann sitiasion la, kot lapolis pe fer so travay, hein. Mwa, mo pou redir, mo pa pe trouv sa, mwa. E li enn kestion petet sertin dimoun ki pe rod enn lazanda politik, ki zot pe rod fer krwar ki nanye pa bon dan sa pei la. Kan ou fer, mwa, mo trouve, mo redir, mwa, nek konpare. Nou nek ena pou al dan bann pei vwazin ki mo dir la. Get Sesel ki pe arive. Get Madagaskar ki pe arive. Get La Réunion ki pe arive. Hein? Nou pou koz Moris osi, e mwa, mo pou redir, mwa, isi osi, mwa, tou lapolis pe fer so travay. Ena, kouma nou redir, ena sertin, petet enn, de lapolis ki pa pe fer so travay, me li form parti dan ninport ki sistem, sa. Dan lopozision. Eski tou dimoun pe fer so travay kouma bizin? Mo kapav poz ou enn kestion, ou santi ou safe, ou zournalis pe gagn, ekout mwa, ou zournalis pe gagn menas, ou zournalis pe gagn menas divan lakour. Bann dimoun pe menas li pou kas so kamera, e gramersi, erezman, e mo rann omaz a sa zournalis la, li fer so travay kouma bizin. O ne de bann polisie, e mo ti prezan, divan mwa inn pase sa. Bann temwin. E zordi, misie la pe koze, misie Dhalia. Al dimann sak Morisien, sak Morisienn, si pa zot safe. Lapolis pe akonpagn bann taper pou al tir enn dimoun dan so lakaz. E mo kondann dimoun la pou so premie video kot li ti insilte enn kominote. E ou la lapolis, li pe dir dan so lanket, lapolis inn donn sime pou vinn tir li dan so lakaz, pou bat li, irinn lor li, bat so vie papa. E bann krim pa pe kapav eliside, sof par bann avoka ki nou bizin rann omaz. Lil Moris zordi dan fason toulezour krim, viol, ou dir mwa, nou pe viv dan enn pei kot ena law and order. Sak Morisien, sak oditer de Radio Plus pou apresie le propo de PPS Dhalia, e dimoun, mo sir, pou riy li lor bann platform. Nou pe viv dan enn pei kot fer per pou viv. Nou pe viv dan enn pei kot pena sekirite. Nou pe viv dan enn pei kot a ninport ki moman ou tann kout bal, ou tann pandi, ou tann bann krim, ou tann bann meurt sispe, ou dir mwa nou pe viv dan enn pei safe. Kan poz ou kestion lor sekirite, ou rann repons Covid, kouma Premie Minis ti fer lor BBC. Nou vinn direk lor laktialite di zour. Ale, mo rann repons. Hein? Mwa, mo pou dir, mwa. Wikenn dernie, mo gagn lokazion pas boukou letan avek bann abitan dan lasirkonskripsion obor lamer. Hein? E mo kapav dir zot, obor lamer, ena boukou bann, non, pa donn bis, non. Nou pa bizin donn bis, nou. Bann kontrer, bann la inn invit nou. E mo'nn ale, mo kapav dir, mwa, hein, lapopilasion morisienn, me dan bor laplaz, pe an fami, zot pe pas bann bon moman de detant, hein, avek lafami, parski ti ena 3 zour konze la, vandredi, samdi, dimans ek lindi. Me ou nek ena pou gete, ou nek ena pou gete dan bann lotel, an se moman, ena bann package ki pe fer, parski nou ena enn sitiasion kot nou pena touris, bann Morisien pe ale, donk aswar, lizour, pe roule dan Moris libreman, san okenn krint. Donk, ou pou dir mwa, aster ki zistis ena soz. Bon, nou dan nou sosiete, nou pa kapav dir ki nou sosiete alabri de laviolans. Hein? Ofet, nou bizin gete la ki bann parti politik ki toultan sinonim de violans. Sa osi inportan. Hein? Nou gete ki bann parti politik ki abitie mars ek bann gro bra e ki bann parti politik ki sinonim de violans. Nou, o nivo MSM, o nivo Lalians, nou sinonim de devlopman, de progre pou tou dimoun dan Moris. Mo redir, pou tou dimoun dan Moris, enn fwa mintnan, nou bizin respekte le jeu demokratik. Nou ena enn eleksion, lapopilasion inn swazir so gouvernman e so premie minis. Mintnan, malerezman, lapopilasion pa le atann ankor 3 an, 4 an avan gagn prosenn eleksion zeneral. Li pe sey tou kalite taktik, tou kalite manigans, tou kalite konplo pe rod fer. Me mwa, mo panse lapopilasion dan so mazorite, dan so ansam, li kontan lape, li kontan progre, li kontan lasante, lasante so fami, lasante so bann pros, e se sa ki nou pe gagn sa sipor la, kouma mo dir, dan wikenn, kan nou ale dan bann reynion ki nou ena o nivo bann fet ki nou ena, la Cavadee fek fer, pa finn ena okenn problem. Non, li inportan, Cavadee. E dimoun depi deor, mwa mo kapav dir mwa, dimoun depi deor pe dir, dimoun depi deor pe dir, parski ou nek ena pou gete, Cavadee inn fer antie Moris la, pou ena marse Shivratri la. Hein? Antie lemond pe get Moris, kontrer, boukou dimoun pe anvie. Kifer zot pa pe kapav fer Kaveri, Maha Shivratri dan zot pei? Normalman, zot abitie vinn Moris, vinn fer li. La, zot pa pou kapav fer li. E ou dir mwa pena law and order, me law and order, sinon kouma ti pou ena tou sa bann soz la? Ena manifestasion pe fer dan enn pei demokratik, normalman, wi, lapolis inn donn permision pou fer manifestasion. Manifestasion inn fer dan kouma bizin. Kan ena bann dimoun ki al andeor kad lalwa, parski tou law-abiding citizen ki ena dan Moris respekte lalwa. Par kont, ena enn ti group pou so prop azanda, pe rod kre dezord. Me normal, lapolis bizin pran aksion. Non, sirman. Permet mwa poz ou enn kestion, Salim Abbas Mahmood. Nou trouv Shakeel Mohamed vinn lor enn platform dan enn meeting dimans, li vinn dir Eman Jhangi, nimero 1 Central CID, vinn dir ki so relasion ek lafami Jugnauth. Si li ena sa repons la, eski li ti bizin done oubien la pe rod kre dout? Non, se pa enn kestion kre dout. Ou kone, dan Moris, enn lapolis rant pou lapolis. Li atann enn zour li gagn promosion, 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 li vinn sef CID, li vinn sa. Me lekontrer ki pe arive zordi. Ou pe gagn sef CID lor kontra. E kisannla ki donn kontra la? Ou bizin mont lor montagn pou konpran ki Shakeel Mohamed pe dir, avek rezon li pe dir. Me eski ou krwar ou pou gagn fair trial kan bann dimoun nomine dan bann plas? E detanzantan, li bon fer rapel sa Prosecution Commission la. Ki maler ti pou lor sa pei la, si ti pou ena nomine politik, parski ti pou nome, ti pou nome, ti pou nome par politik. Trwaziem fwa, mo kamarad, mo'nn bien les ou koze. Mo'nn bien les ou koze. Dimoun bizin kone pou ki rezon PMSD ti kit gouvernman. Si Radio Plus dakor, pa sa ki mo kamarad pe dir, hein. Nou donn misie la so letan, ou donn mwa mo letan. Li pa korek ki li pou koup mwa kan mo pe koze, e ki misie la pou trwaziem fwa, pe repet enn foste. Ou dir ou prese, ou ena pou ale, si ou dakor pou reste depi 7 er, mo donn ou latitid koze. Mwa, ziska 8 er, si mo kapav reponn. Me selman bizin reponn bann foste osi. Radio Plus dakor. PMSD pa'nn kit gouvernman pou sa rezon ki pe avanse isi la, ena lot rezon. Ki lot rezon? An tan e lie, an tan e lie. Nou osi, nou konn fer sa. An tan e lie, pou gagn repons. Zot viv dan tour divwar. Zot proksimite zis ek ti klik ki otour zot. E zis ti klik ki gagn kontra. Zis ti klik ki, trwa fwa par semenn ou kapav resevwar piblik, zis ti klik ki gagn kontra pou vinn lor prosecution la. E mo pou prouv ou avek bann non, bann konpagni. Zis zot viv dan tour divwar, sa kantite milie Morisien ki ti marse dan Port Louis la. Ou dir mwa, sa bann dimoun la, tou bann dimoun aveg sa? Bann dimoun, e misie la, dan li pe koze, li fer enn lapsus, e li koz laverite. Li dir lapopilasion pi anvi eleksion. Nou kapav aret zame, zame. Lapopilasion respekte lalwa. Non, non, non. Lapopilasion inn dir 2024. Eskiz mwa. Lepei, se 2024 ki pou ena eleksion zeneral. Ou anvi koz tou? Ou anvi koz tou? La, fek la, fek la, lopozision ti pe koze eleksion vilaz, eleksion. Inn gagn bate, enn rakle. Mo espere ou pou donn minisipal. Me biensir, minisipal osi. Ou pran langazman zordi la? Biensir, pran langazman ki pou ena eleksion minisipal sa lane la? Sa mo pa kapav dir sa. Sa mo pa kapav dir. Mwa, mo pe donn, mwa, mo pa baz mwa lor sa ki pou vini pli divan. Mo baz mwa sinpleman la, lopozision ti pe rode eleksion vilaz, eleksion vilaz, eleksion partou, al lor tou radio, eleksion vilaz. Eleksion vilaz inn vini, enn rakle zot inn gagne. Tou sa bann parti lopozision la inn rod demontre swadizan. Me pou ena li selman sa lane la, Raj. Mo pa kone, eleksion minisipal, pa ena langazman, ou enn demokrat. Non, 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 eleksion, mwa, sa ki mo kapav donn langazman, se ki le gouvernman e le Premie Minis, li respekte lalwa. Ale, pou ena eleksion sa lane la. Tou lalwa ki ena langazman la, la, nou respekte lalwa. Donk, lalwa pou respekte dan ninport ki sirkonstans la. Pran langazman. Me mo redir mwa. Pran langazman, eleksion vilaz, lopozision inn gagn rakle. La, tou kalite lekip pe vini, tou kalite konbinezon pe vini. Ayo, konbien tan? Ofet, mwa, mo pou poz enn kestion, mwa. Poze. Hein? Nou kamarad la, li ti MMM. Wi. Aster li PMSD. Wi, wi. Hein? Me kouma militan Koltar ek Joe pe retrouv zot ansam? Poz zot lakestion, kouma sa militan Koltar la, li pe santi li zordi? Oh, ou pe santi ou, ou pe santi ou Mwa, mo pa kone, mwa. Mwa, mo pa kone. Mwa, okontrer, okontrer, mwa, mo pou dir, mwa. Mwa, mo pou dir, mwa, militan Koltar ek bann ki pou reponn dan eleksion minisipal. Dimoun, dimoun. Zot an mank dargiman. Ou trouve zot an mank dargiman. Non, nou pou gagn lokazion koz lor Mo ti a kontan si ou gagn lokazion. E mo dir ou enn zafer, mo'nn aprann ek MMM. Se enn diferans ki ti arive ek enn kamarad dan lepok ki tou dimoun kone. Zordi, je suis fier d'appartenir à l'opposition. Nou swiv enn fil kondikter. Dimal, dimal. Salim Abbas. Non, ou ki gagn dimal ek Salim Abbas Mahmood. Dimoun pe koz d'enn tretman de de pwa, de mezir dan lanket lapolis. Dan ka Kanakia, ziska prezan, pa ankor kone kouma li finn ariv Grigri. Ek avoka Avengers, Roshi Badin, pe dir ki bann peser finn retrouv set tors e ki zot pou devwal biento bann Kanakia Papers. Ou okouran sa, ou? Ou kone, mo pa pou dir ou, pa pou rant dan lanket Avengers. Avengers pe fer enn travay formidab, ki li Rama, ki li Roshi Badin, ki li Shakeel Mohamed, ki li mo kamarad, bon kamarad Ruben Mooroongapillay. Zot pe fer enn travay ki lapolis ti bizin fer. Ou imazinn ou, zis dan sa bann plas kot Kistnen ete, kot Kanakia ete, sa bann plas la tousel kamera anpann. Divan laport Xavier Duval, ena enn kamera. Mo sir li travay laba, parski bizin kone kisannla rantre, sorti. Kamera la, li selektif, li. Dan plas kot bizin travay, kot ena krim, li pa travay. E sa, misie Dhalia trouv li enn zafer normal, sa, ki dan bann spot kot ariv bann krim, tou kamera anpann. Tou kamera aret enn sertenn plas e pa fouti al aprann. E ou trouv sa normal ki bann dimoun ki ena lien avek procurement, bann dimoun ki ena lien ek bann zafer asa, e mo pe atann ou avek inpasians pou rant dan procurement. Parski misie Dhalia ti STC li. Nou dimann li si pa li normal fason ki donn kontra e fason ki dimoun gagn sa. Donk, nou vinn lor emergency procurement. Alor, Raj Dhalia, li finn fek dir li, ou ti direkter zeneral STC avan dernie eleksion zeneral. Ena boukou polemik lor bann procurement. Eski STC pran desizion par limem pou fer lasa sou emergency procurement, oubien li bizin gagn lord ek enn minis komers ou enn lot minis pou li al delavan ek enn tel appel d'offres? Gete, mwa, ki mo pou dir, mwa, mo extrememan kontan e mo remersie ankor enn fwa le gouvernman, Sir Anerood Jugnauth alepok e Pravind Jugnauth mintnan kom Premie Minis, ki'nn fer mwa konfians e ti met mwa alatet de la STC. E mwa, mo panse, direkter, nou rapel la. Direkter. Savedir ou ti in the day-to-day running. Ou kone kouma. Wi, exak. E mwa, mo panse ki lapopilasion, dan son ansam, inn benefisie de travay ki lekip de la STC, ansam avek le gouvernman, ti fer. Hein, mo pou rapel, plizier fwa, inn ena bes lor pri gaz menaze, plizier fwa nou'nn zer bann sitiasion ki ti enn tigit konplike, me tousala inn donn sa rezilta la. E tousala fer, ankor enn fwa, nou'nn respekte tou bann provizion lalwa ki fer. Ok? Donk, ena enn striktir, e nou respekte le minister ki konserne. Kikfwa ou kapav explik nou enn tipe striktir la pou ekler nou bann... Kouma sa pase, zisteman? Me la STC tom sou minister komers. Se lozik ki, me selman la STC, li swiv lalwa di pei, lalwa procurement. Nou ena Central Procurement Office, nou ena Public Procurement Office, nou ena bann lezot institision ki donn nou bann guidelines e osi ena bann lalwa kouma pou fer procurement. Donk, tousala, inn swiv. E mwa, mo panse ki, dan le ka ki nou pe koze aster la, tousala inn swiv. E donn lord, se pa minister, se minister ki donn zot lord. Non, me sa sitiasion ki nou pe koze, nou pe koz emergency procurement. E ankor enn fwa, kouma mo pe dir, mwa, ena enn lanket ki pe fer an se moman. Ou gete, zordi mem, sa ki mo'nn konpran, ena enn reprezantan STC, li ti al depoze an kour, li'nn donn bann dokiman, MCIT, lapolis, inn ale, inn fer lanket, ena bann, donk, nou bizin les tou sa bann prosedir la swiv, e lerla, kan lanket fini fer, mazistra, mo sir, li pou ena enn apresiasion de seki pe prezante kom linformasion dan tou sa bann instans ki nou pe koze la, sa bann sitiasion ki nou pe dir la, e an fonksion de sa, donk, mwa, mo pena de dout ki tousala, dan latransparans, li pou sorti e dimoun, ninport kisannla lapopilasion, li pou gagn so repons ki bizin. E mwa, mo'nn travay ek boukou bann ofisie dan minister, dan STC, hein, e mwa, mo pena de dout. Mintnan, mo PPS, mo travay ek bann ofisie ki dan NDU, ena bann parey, ena bann sitiasion kot ena bann tender lanse, ena bann kotasion ki resevwar, ena enn lekip ki indepandan di minister ki fer bann travay de assessment, se sa ki zot fer evaliasion, et cetera. Donk, mwa, mo pena de dout. Sa ki pa konn petet le detay, oubien sa ki, ankor enn fwa, mo pou dir, ena enn lot azanda ki li pe anvi met an avan, dan pou profit zot, petet lerla zot pou tir tou kalite lay, agos, adrwat, et cetera. Me mwa, mo konfian, mwa, mo konfian ki tou inn fer dan latransparans, hein, san ki mo konn soz la, me mo pe dir, mwa, lakour, les lakour gagn tou bann detay, les bann institision travay, donn tou bann detay, lerla nou pou kone. Ou'nn finn dir li pli boner, zisteman, par rapor a sa mail ki finn atribie a Yogida Sawmynaden, ki li'nn finn aparaman anvoye a Soopramanien Kistnen, kot li'nn finn donn aparaman bann instriksion pou ki li partisip a enn lapel dof, be Raj Dhaliah, se pa enn rezon de plis pou ki minis Komers step down la? Non, me mo pa, ou pe dir mwa ki mo'nn dir ki ena enn mail, et cetera. Non, ou ti pe koz par rapor a seki inn pase dan lakour. Non, lakour, mo pa kone. Inn montre sa mail la, mo pa kone. La, sa ki mo pe dir, mo pa konn exakteman ki'nn pase dan lakour, ki dokiman inn prezante, et cetera. E mo redir mwa, li pa zis aret a sa ki inn arive dan lakour zordi. Kan enn minis Komers pou donn ou direktiv, kouma sa pase, hein? Ki pou dir ou? Kan minis Komers pou donn ou direktiv pou enn emergency procurement, kouma sa pase? Normalman, sa ki pase, se ki li pa kestion minis, sa. Hein, li enn desizion gouvernman ki lerla pou vinn o nivo board STC. Dan board STC. Se pa bann ofisie ki pran desizion. Donk, bann ofisie fer zot travay, epi ena enn board ki STC. Dan board STC, ena reprezantan minister, ena reprezantan bann lezot minister osi, epi ena enn seri bann, ou rant lor website, ou pou trouve kisannla ki manm la. Donk, o nivo di board ki pou ena bann soz la. Mo ti a kontan rebondir lor seki misie la finn dir. Eski ou trouv sa normal ki enn konpagni inkorpore an avril 2020, an avril 2020, enn mwa apre, an me 2020, si ou le non konpagni la, mo donn ou, li gagn kontra STC, misie, ou ti direkter STC, li gagn kontra STC pou dezinfekte STC konplet. Eski dan enn zafer ki apel, ou kone, nou pe dir emergency, emergency. Dan emergency, enn konpagni dan enn mwa, li inkorpore e li gagn kontra, ena bann konpagni ki la depi lontan. Eski li normal ki pandan emergency procurement, ou aste 50 respirater artifisiel, ventilators, 10 selman pe travay? Nou'nn aste dan, kifer nou'nn aste emergency? Parski bien bizin. Kan bien bizin, li anpann. Eski 1.3 miliar roupi pa apartenir a MSM, a gouvernman sa, apartenir a lapopilasion. Finn aste alavavit, zordi dan lakour, ou pe trouve dan ki fason finn fer emergency. Bizoutri, kinkayri ki pa anrezistre, konpagni ki fer yer 4 er, lor radio isi mem ek Nawaz Noorbux, ena dimoun ti pe dir li pa met delwil dan zorey. Eski dan dezord? E mwa, mo dir taler la, zot pe dir covid free. Pou zot, covid, se enn jackpot kot tou bann dimoun ki pros ar zot, ou dir mwa esanz email, kot bann esanz email finn fer, zordi, divan lakour, nou pe trouv laverite, esanz email inn fer. Zis zot tousel, zis zot kamarad ki gagn kontra, ou dir mwa pa'nn tay palto okenn par. Mo pe poz bann pwin interogasion. Eski sa lepep Moris ki pey so VAT toulezour, kan li aste ninport ki zafer? Eski sa lepep la, li pa gagn drwa poz kestion? Be kifer bann konpagni tradisionel Moris pa gagn kontra? Tou nouvo konpagni ki kree dan de zour, zot bouf lamazorite de 1.3 miliar roupi, 1.3 miliar. De dimoun pe koze la. Non, antan ki direkter STC, kan sa bann informasion la inn sorti. Ki finn ou reaksion, zisteman, kan sa bann informasion la finn sorti? Deza ki nou kone finn ena bann mask finn tonbe, finn ena arestasion, kot nou kone ti ena markup finn depase. Se kanmem, li pa lozik. Pa ti bizin finn ena enn exersis avan? Eski le board de la STC, ou pe tande. Non, ki zafer ki zot pe, parski to pe dir mwa ki mo santi, mo pou dir mo feeling avan tou, hein. Apre, zisteman, leklatman de sa lafer la, kot bann mask finn tonbe, finn ena arestasion, kot nou kone markup finn depase, avan, zisteman, alor ke tousala pa ti bizin fini enn exersis. Donk, mo, tousala. Mo pou redir mwa, hein, mo pou redir, mo'nn travay ek boukou dimoun dan lafonksion piblik. Mo'nn pas 4 an edmi a la STC. Mo'nn travay, mo'nn kotwaye boukou bann dimoun o nivo de la STC, o nivo di minister. E mwa, ankor enn fwa, mo pe atann avek, parey kouma tou dimoun, avek inpasians, le rezilta de bann lanket ki ena. Parski li tro sinp pou zet labou, sa, se, hein, mo pa dan sa lozik la, mwa, mo pa alavavit tir bann konklizion, hein, e tou dimoun ena drwa so lopinion, nou dan enn pei demokratik, me selman, mo redir. Nou ena le direkter zeneral de la Komision antikoripsion, wi, ki vinn dir ki nou bizin revwar nou emergency procurement. Bien sir, mo pa pe dir lekontrer. Mo pa pe dir lekontrer. Si linn trouve ena bann kiksoz ki bizin ameliore, mwa, mo pe dir, si ena kiksoz ki li panse ki bizin ameliore, li toutafe, se poukwa li laba, li dan sa pozision la, e li ena tou detay, li gete, gete. Me mwa, mo pou revinn lor sa. Mwa, mo santiman, mwa, mo alez, mo alez avek tou dimoun ki mo zwenn pou dir ki samem lopozision ki ti pe dir, pa pe pran desizion, pa pe protez lapopilasion, pa pe bizin fer nanye, pa pe koz, pa pe pran aste mask, pena ase mask, pena ase lekipman, et cetera. Azordi, kan nou, sa gouvernman la, inn travay nwit e zour. Kat fwa pli. Nwit e zour. E inn asire ki lapopilasion zordi pe kapav viv enn lavi normal. Li pe kapav viv enn lavi normal. E mintnan pe trouv tou kalite lay, me kouma mo redir mwa, mo pa pe dir ki nou pa bizin jump to any conclusion, nou gagn drwa nou lopinion, les lanket fer dan tou so detay e dan latransparans, e evantielman nou pou kone ki rezilta ete. Explikasion ki ou'nn donn nou enn tigit pli boner, emergency procurement, pa emergency procurement, se board STC ki bizin etifie. Board STC, se definitivman, board STC, li bizin konserne par sa bann priz de desizion la, e le minister osi konserne, e bann ofisie inn travay. Donk, mwa, mo pena, parski nou bizin mazine sa sitiasion ki ti ete la. Mo pa kone si pa dimoun rapel sitiasion ki ti ete, kot dimoun ti pe gagn per pou sorti dan so lakaz. Non, direkter. Sa moman ki nou pe koze la, la, se te bann moman ase, kot dimoun ti pe bizin met lake, ti bizin swazir zour alfabet pou sorti, pou al sipermarse, pou aste manze, pa ti pe kapav zwenn so fami. Direkter STC pa kapav donn approval lor enn emergency procurement par li sel. Li bizin konsilte. Non, me bien sir, bien sir. Mwa, mo pena de dout ki kan lanket pou trouve a ki moman kot inn sorti. Non, mwa, mo pena de dout. E se poukwa mo dir, mwa, mo alez. Mo alez, parski kifer, si ou respekte lalwa, e toultan nou dir ki nou bizin respekte lalwa, mwa, kan mo ti STC, toultan nou asire ki dan tou kontra, dan tou prosedir ki nou swiv, nou respekte strikteman lalwa, e dan sa bann ka la osi, mwa, mo pena, mo panse ki Ou trouv sa normal, ou, mo dir ou, Dalia, ki enn konpagni gagn kontra 308 milion roupi dan 5 zour. Sa mo apel jackpot pandan sa, pandan Covid. Mo pou redir ankor, les lanket swiv so kour, kifer nou, sakenn si pou vinn anketer, lerla zame nou pa pou fini. Sakenn ena drwa so lopinion, mo redir, me pa neseserman ki lopinion la bon. Li gagn drwa ena lopinion, me pa neseserman li bon, hein. E mwa, mo osi, laplipar sa bann kiksoz ki pe koze boukou dan media an se moman, e la, mo fer lapel ankor enn fwa. Pa zis media la, se ICAC osi pe ankete la. Bien sir. Me mwa, mo redir, nou bizin donn lokazion a bann institision pou fer so bann lanket, a bann dimoun ki... Nou pe viv lor tapi velour. Definitivman mie ki dan boukou pei. Sa mo kapav donn lasirans. Nek ena pou koze pou bann fami ki deor, pou trouve ki laplipar pei, laplipar fami pe konfine, zot tou pe look forward, pe dir, kifer mo pa kapav gagn sa viza la, mo retourn dan mo paradi. Sa ki dimoun pe dir. Avek nou lor plato ce soir, Raj Dhalia, PPS, ek le député du PMSD, Salim Abbas Mahmood. À suivre, la synthèse avec Anouk Doukia. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Ce dimanche, rendez-vous sur la page Facebook du Défi Média Group avec le match phare de la neuvième journée de Super League. La SPL 2000 affronte le leader Grande Rivière Sud-Est Wanderers à 16 heures au stade Saint-François-Xavier. Un match à ne pas rater sous aucun prétexte. Amateurs du ballon rond, branchez-vous ce dimanche à partir de 15h45 pour suivre ensemble cette rencontre qui s'annonce palpitante. Contenu Plus. Radio Plus, l'info en contact avec demain. C'est parti pour la synthèse avec Anouk Doukia. Anouk, bonsoir. L'info. Bonswar Florence, madam, misie, bonswar. A mo konesans, Yogida Sawmynaden pena constituency clerk depi 2018. Se seki constituency clerk Pravind Jugnauth finn dir dan kad bann travo lanket zidisier lor lamor Soopramanien Kistnen. Sanjay Karia finn osi revele ki Soopramanien Kistnen ti'nn apros li pou zwenn Premie Minis. Sanjay Karia finn presize ki a sak reynion dan sirkonskripsion ti ena zis li ek constituency clerk Leela Devi Dookun-Luchoomun. Seans finn kontigne zordi dan lakour Moka, kont randi konple avek ou, Alkiz Ramdin, dan studio. Bonswar. Bonswar, Anoop. Sanjay Kariya ti oparavan refiz pou konparet devan lakour de Moka. Se polisie de la stasion de Moka ki finn vinn dir sa dan lakour. Avoka DPP ek mazistra finn montre zot etonnman. Sa inn arive kan enn reprezantan STC ti pe depoze dan lakour. Mazistra inn bizin sispann laseans e a so retour, li finn tir enn summons ek lapolis ansam ek SSU inn bizin al pran constituency clerk Premie Minis Pravind Jugnauth ek amenn li lakour apre 45 minit. Li finn dabor prezant so eskiz ek li dir ki li ti pe obzerv dey lamor de so mama. Li'nn par laswit konfirme ki depi 11 an li travay kom constituency clerk Pravind Jugnauth dan nimero 8 ek limem ki fer reynion avek bann lezot constituency clerk de minis Dookun Luchmun ek Yogida Sawmynaden. Li dir ki depi 2018, minis Yogida Sawmynaden pena constituency clerk ek si zame li ti ena, li ti pou kone. Sanjay Kariya osi revele ki Soopramanien Kistnen ti apros li ek ti dir li li ena pou zwenn ek Premie Minis. Temwin la dir li ti donn li nimero telefonn PMO pou li organiz so randevou ek Premie Minis. Avan Sanjay Kariya, Anoop, sete enn reprezantan STC ki ti depoze. Li'nn explik inpe lor mod seleksion de bann konpagni ki ti gagn kontra pou amenn ekipman medikal dan konfinnman avek STC. Li revele ki Bo Digital de Deepak Bonomali, se Minister Komers ki ti rekomann STC pou donn Bo Digital sink kontra de enn montan de 308 milion roupi. Li osi dir ki National Committee lor COVID-19 ek board STC ki finn sel rekomandasion Bo Digital. Li dir ki STC pa ti gagn letan get profil sa bann konpagni la akoz zot ti an mank de tan dan COVID. Li osi revele ki acting secretary STC ki ti pe pran not de tou sa ki ti deside par board STC, me li afirme ki acting secretary STC inn desede lemwa dernie. Lakour finn alor desid pou konvok enn lot koleg, setadir Misie Hukum, Health and Safety Officer de la STC. Norbert Manouvalou de la MCIT pou osi depoze demin lor bann email atribie a Yogida Sawmynaden ki ti pe avoye a Soopramanien Kistnen. Mersi pou sa bann presizion la, Alkiz Ramdin dan studio. E alafin de so odision, Sanjay Kariya finn explik a nou zournalis ki li pa konn Madam Soopramanien Kistnen. Li finn revinn lor mekanism pou so saler. Sanjay Kariya ki finn konfie li a Alkiz Ramdin. Ou pa'nn travay ar Madam Kistnen, Yogida Sawmynaden, so constituency clerk? Non, non, ou pa'nn travay ar li? Non, non, mo pa konn li. Bon, koumsa mo trouv li Kistnen, mo trouv li, me mo pa kone. Le polisie inn dir ou'nn refiz vinn lakour, ou pa ti pe rod vini. Li pa refize. Ou kone, enn zafer, Dir mwa nou bann eklersisman. Enn zafer mo dir lakour. Ou kone, mo pa kapav vini ek mo dir ou vinn pran ou vinn lakour. Ou bizin amenn papie. Enn papie si mo pa'nn gagne. Nek vini lapolis dir mwa, mo nek rant dan, so vini. Rant dan vann, ale dan lakour. Mo pa kapav. Pa'nn servi papie. Pou pa les piblik an dout, ou'nn konfirme dan lakour ki Misie Pravind Jugnauth pey ou kom constituency clerk? Be normal, wi. Par kouma? Par sek. Par sek? Par sek, wi. Kouma li pey ou? Li pey mwa, mo sek. Tou le mwa oubien? Ba, si li ena so sek, ki so lapey verse. Ou kapav prouve, ou gagn bann sek la, lakour inn dimann ou, ou kapav prouve. Ou va gete, ou al dan labank, mo vers larzan la, mo sek verse sa. Paralelman, Simla Kistnen finn al MCIT zordi apremidi pou remet modepas bwat mail Soopramanien Kistnen. Gramatin, Kaporal Manouvalou depi MCIT finn inform lakour Moka ki bann devlopman finn intervenir konsernan dekriptaz email e a so sorti depi tribinal Moka, Alkiz Ramdin finn interoz li. Mo ti depoz laptop, pa ti ankor ouver bann email. Zordi lerla mo'nn al MCIT, mo'nn donn mo misie so password. Bann la inn check bann email la? Check enn par enn, wi. E dan sa bann email la, ou kone, ena email de Misie Yogida Sawmynaden ar misie? Wi, ena. Osi dan laktialite, Ferdinand Okib finn idantifie Vishal Shibchurn kouma etan enn so agreser dan Cottage koumansman Zanvie. Idem pou temwin Vivek Ramphal, enn bann sispe dan sa kes la. Vishal Shibchurn pou konvoke kazern santral pou laswit de so interogatwar lasemenn prosenn. Anou ekout avoka Ferdinand Okib, Met Assad Peeroo, o mikro Ravish Pursenou. Mo klian finn idantifie pozitivman enn dez akize. Li finn dir ti kidnap li, ti assault li, et cetera. Plis le temwin co-accused ki finn et arete, ki finn revel pou korobor version mo klian, li osi li finn idantifie ki sete mo klian mem ki zot ti kidnap, zot ti ale sa zour. Donk, mintnan, ena ankor enn akize pou idantifie. Aski lapolis pe dir mwa, li paret malad, e li pa'nn vini zordi. Nou pou atann ziska li vini, nou pou idantifie, nou pou fer lidantifikasion, e apre sa, lerla, nou pou gete ki pou arive. Ok? Eski ou konn lidantite sannla ou klian finn idantifie zordi? Mo klian finn idantifie le sertin denome Sibchurn pozitivman zordi. Enn demann finn formile dan lakour Port-Louis gramatin pou exim lekor Jean France Maccabé. Pou rapel, ti retrouv sa abitan Terre Rouge la pandi dan so lakaz le 22 zanvie dernie. So bann pros konsider so lamor kouma sispe. Lafer pou aple dan lakour le 15 fevriye prosin. Ankor enn manb lekipaz MV Wakashio ki pe anfons kapitenn, li finn dir ki se Sunil Kumar Nandeshwar ki ti donn permision pou konsom lalkol lor bato, seki interdi. Bann travo Court of Investigation ti'nn kontigne azordi. Profeser Soiré Kasenally finn otorize pou ale apre enn nouvo interogatwar under warning dan lafer Saint-Louis dan l'ICAC, li pou bizin revinn Réduit Triangle. To direkter finn mintenir a 1,85%, desizion Monetary Policy Committee ki ti fas a lapres zordi tanto. Lanons finn fer par gouverner Labank de Maurice. Harvesh Seegolam explike ki enn repriz progresiv atandi an 2021, apre enn fort kontraksion prodwi interyer brit lane pase. Komite pe prevwar enn krwasans 7,9% pou sa lane la. Anou ekout gouverner Harvesh Seegolam o mikro Ruth Rajessar. Komite politik moneter, nou zwenn e nou desid a linanimite pou vot pou enn mintenir le key repo rate a 1,85%. Sa desizion la, inn pran parski nou analiz tou bann devlopman ki ena o nivo lokal e internasional ki inpakte nou lekonomi, direkteman e indirekteman. E nou trouve ena bann sign de rezilians ki fini koumans devlope dan lekonomi. E nou pe osi projet ki nou pou fini lane, a se stad, nou pe projet ki nou pou fini lane lor enn krwasans de 7,9%. Linflasion pou dan leparaz de 3%. Set ka tiberkiloz finn konfirme dan Lepor. Ena enn pasian ki'nn admet dan lopital Poudre d'Or. Bann la pe resevwar bann tretman. Me minis Lasante, Kailesh Jagutpal, pe rasire ki se pa bann ka aktif. Li ti pe partisip a inogirasion New Cancer Hospital dan Solferino gramatin. Epi deor, varian koronavirus ki'nn detekte dan Langleter finn devlop enn nouvo mitasion, selon bann siantifik, ki rann li parey kouma bann varian sidafrikin ek brezilien. Selon sertin siantifik, mitasion la, se enn prosesis normal. Voilà pour ce point info. Mersi ou finn swiv li. Lemision Au cœur de l'info pe kontigne lor Radio Plus ek lor paz defimedia.info avek Florence Alexandre ek Terence O'Neill. Zot invite PPS Rajana Dhalia ek depite PMSD Salima Basmahmood. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquête exclusive, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Ce dimanche, rendez-vous sur la page Facebook du Défi Média Group avec le match phare de la neuvième journée de Super League. La SPL 2000 affronte le leader Grande Rivière Sud-Est Wanderers à 16 heures au stade Saint-François-Xavier. Un match à ne pas rater sous aucun prétexte. Amateurs du ballon rond, branchez-vous ce dimanche à partir de 15h45 pour suivre ensemble cette rencontre qui s'annonce palpitante. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Ce dimanche, rendez-vous sur la page Facebook du Défi Média Group avec le match phare de la neuvième journée de Super League. La SPL 2000 affronte le leader Grande Rivière Sud-Est Wanderers à 16 heures au stade Saint-François-Xavier. Un match à ne pas rater sous aucun prétexte. Amateurs du ballon rond, branchez-vous ce dimanche à partir de 15h45 pour suivre ensemble cette rencontre qui s'annonce palpitante. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le sport. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Avec nous, au plateau ce soir, le PPS Raj Dhaliah et le député du PMSD, Salim Abbas Mahmood. Mo rapel la bann oditer ek internaut ki zot pou kapav apel nou lor le 208 49 99 ou le 59 99. Raj Dhaliah, dan meeting Avengers dimans, Roshi Bhadain finn sorti enn dosie ki dat de 25 an, 1996 pli presizeman, konsernan enn aksidan mortel kot Premie Minis aparaman ti inplike. Ki finn ou reaksion kan ou finn tann sa? Me mwa, mo pou invit bann oditer osi, lapopilasion, poz zot sa kestion la. Ena le disernman pou gete kifer apre 20 an, ou dir, 25 an, wi, enn dimoun koz sa. Ki so lazanda? Eski li pe get lintere lapopilasion oubien enn lot lazanda? Se sa ki bizin poze. Mwa, se sa kestion la ki mo'nn poz mwa. Me kifer, all of a sudden, apre 20 an, ou trouv enn dimoun relev enn zafer koumsa? E ankor enn fwa, mo pou dir, depi 20 an, a lepok la, kisannla ki ti Premie Minis, komie Premie Minis inn pase depi sa lepok la, me kifer tou sa letan la pa finn ena? Hein? Li mem li ti dan gouvernman, me kifer tou sa letan la pa finn, aster la, non. Premie Minis. Si popilasion reflesi, mwa, mo sir ki lamazorite bann dimoun reflesi, zot bizin fini trouv repons la. Premie Minis dir ki li pa dan palab, li pa dan rimer, li pa dan foste, e ki li pe konsantre li lor so travay. Lefet ki li pa reponn, se pa zisteman met plis dout dan latet dimoun sa? Me mwa, mo totalman alinye avek seki Premie Minis inn dir, hein. Mo osi parey, mo pou redir li, mo pa dan palab, mo pa dan sa bann foste ki dimoun rakonte agos adrwat. Mo nek ena pou gete o nivo, mo'nn fer enn bilan. Dimoun nek ena pou al get lor mo paz Facebook, zot pou gete bilan ki mo'nn fer apre enn an, avek sipor gouvernman, avek kontribision gouvernman. Ki kalite travay le gouvernman, mo form parti, mo chairman PPS Council, donk mo kone o nivo Moris an antie ki kantite travay pe fer, mem dan nimero 3, kantite semin inn asfalte, kantite bann travo pe fer dan lintere lapopilasion. E mwa, mo pou revinn lor la, mo pou dir, kan ou nek ena pou tcheke, e se sa ki nou bizin. Mo osi, mo parey, mo pou dir, mo konsantre dan travay, tou dimoun kone, kontrer, bann la dir mo tro travay. Hein, me travay, se sa mem ki nou, parski nou o servis de lapopilasion, e lakoz sa mem ki nou bizin travay pou donn satisfaksion a lapopilasion. Salim Abbas Mahmood, eski li ti inportan relev sa dosie kot le Premie Minis ti inplike dan enn aksidan? Non, parski bann ka similer pe arive se tan dernie, e ki nanye pa pe arive dan sertin ka, e dan lot ka, si enn opozan, ou kone ki kalite lamerdman lor li. Donk, ou kestion se ki 25 an apre, be mo panse lavoka ena anvi fer kone ki, ou kone, a enn moman done, nou, PMSD, nou'nn soufer, enn kamarad ti fer aksidan, e dimoun pa anvi fer aksidan. E mo sir ki Pravin osi pa ti anvi fer aksidan sa zour la, me linportan se ki apre aksidan, ki tretman finn ena. Ou kone, si mo fer aksidan demin, mem mo an rezon, mo an tor, lalwa ve ki mo aret mwa. Aret mwa dabor pou mo prop sekirite, me aret mwa parski pa gagn bann cover-up, et cetera. Dimoun anvi kone, be, 25 an de sela, kan ti arete, ki ti arive? Se enn tipe listwar, zordi nou Premie Minis. Ou ti kone ou ki li ti fer aksidan? Personn pa ti kone. Mwa, mo pou pled koupab ki mo pa'nn port atansion a set epok, malgre 96, mo ti enn konseye minisipal, pe pa'nn retenir latansion. Me lefet, se ki mo panse Roshi inn rod fer rapel, be ki tretman ti ena apre? Kouma lapolis ti tret sa? E kifer ti tret sa koumsa? Mwa, mo pou dir, mo azout enn zafer lor la. Mwa, mo panse azordi lopozision telman dan pins. Pa pe kone ki pou fer, tou kalite argiman, tou kalite sitiasion, zot pe rod releve, kouma dir, lepep pou apresie. Relev lemo dan lepase, pou zot kapav sey mark bann pwin politik. E mwa, mo relans lapel a lapopilasion. Premie Minis ankor vivan, non, li pa mor. Me asire ki zot ena disernman pou kone kisannla ki pe travay dan zot lintere, kisannla ki pe get lapopilasion, kisannla ki pe fer bann kiksoz dan lintere lapopilasion. E ena boukou kiksoz. Nou koz bann, avantier la, semenn dernie, nou inogir, nou remet lakle a 179 fami a Petite Julie, NHDC inn fer bann lakaz. Avantier la, nou'nn al Cottage, nou remet bann lakaz a bann dimoun ki demini. Hein, nou rapel, dan period konfinnman, kouma le gouvernman inn al fer boukou extra mile pou donn manze, savedir asire ki bann dimoun ki dan le bezwin gagn bann food pack. Tousala, ena boukou, tro boukou. Lalis bilan sa gouvernman la, deza apre enn an e kelke mwa de travay, li telman elokan. E mwa, mo pou redir, piske to pe dir sa, pli gran achievement sa gouvernman la, se ki lapopilasion so lasante proteze, e tandi ki lemond antie pe soufer avek gouvernman. Non, mo azoute lor so bilan. 100%, 200%. Non, non, ou kapav donn mwa, mo azoute lor bilan. Sa mo kapav donn garanti, STLM, gouvernman pa zis pou al sa manda la, prosenn eleksion, Pravind Jugnauth pou premie minis sa pei la. Rev gratwit. Enn semenn, e PMSD, PMSD, enn semenn, enn semenn 3 kilomet, 300 milion. Sa osi dan bilan gouvernman. 100 milion roupi, 1 kilomet larout. Sa osi bilan gouvernman. Petet Dhalia inn bliye. Internot souvan poz sa kestion la, Roshi Bhadain, li tre virilan dan so bann atak ki konsern. Li pa astrolog, hein? Hein? Internot. Li tre virilan dan so bann atak kont le Premie Minis. Wi. Me zot panse ki le Premie Minis tre timid kan li bizin kont-atak Roshi Bhadain. Kifer sa? Mwa, mo panse, li inpe sa ki taler la nou'nn dir. Pa pou rant dan tou palab ki tou dimoun fer. Non, me se bann atak frontal. Non, bann palab, bann pake, bann kiksoz ki pa vo lapenn reponn. Mwa, mo redir, ankor enn fwa, mwa, mo totalman aligne avek sa. Dan mwa, mo karyer politik, ena boukou dimoun, Manze, bwar, get sinema. Non, pa li, manze, to reponn tou kalite kiksoz ki dimoun dir, mwa, mo pa tro, li pa ed lapopilasion. Li pa ed nou dan nou travay o servis de lapopilasion. E ki ou pwin de vi par rapor a travay ki bann avoka Avengers pe abat Raj Dhalia? E mo kone ena enn group avoka, sakenn ena so azanda politik ladan. Ankor enn fwa, mo demann a lapopilasion, al fer resers lor sak avoka ki, sa group avoka ki pe dir la, ki zot responsabilite ete e ki zot travay ti ete dan lepase osi. Mo les, mwa, mo redir mwa, parski erezman, ena tou sa bann zafer la existe zordi, ki ou kapav al an aryer, al gete kisannla ki'nn fer kwa. Kifer ou ti bizin rann omaz Salim Abbas Mahmood? Rann omaz sa bann avoka. Non, mo ti a kontan dir enn zafer, misie Dhalia. Mo dir li, misie Dhalia. Sa pei Lil Moris la, touris, lindistri, seki Sir Gaëtan finn fer lider PMSD, seki inn ed MSM amenn mirak ekonomik. Lilofar osi, non? Lilofar. Fode pa, fode pa. Me Mauritius, c'est un plaisir. Me Maurice, c'est un plaisir. E ou la, kamarad, touris zordi, ou bizin pran loup al rode. Sipa kan Maurice pou vinn covid safe, li deza covid safe kan touris pou vini. Sipa nou'nn prepar nou. Sipa nou'nn fini prepar pei la. Soyez reconnaissants envers le PMSD. Zordi, lepep Moris rekonet ki si nou pa ti ena touris dan sa pei la, enn moman done, ki nou ti pou fer? Manz maniok, patat? E ou la, fode ou a dire ou anvi pran gom refase. E nou PMSD, nou pa bliye. Samougam kot ti al donn depozision pou ferm Sir Gaëtan. Zot pa rekonesan. Zordi, zot pa pe ekout lepep. Pe pran delwil zot, zot pe pran delwil bwar. Sipa delwil koko pe met dan zot zorey. Zot pa anvi ekoute, zot pa anvi tande. Sa lepep la dan dife deor, mo frer. Sa lepep la, pou li kapav roul so lakouzinn, li kone ki kalite mizer li pe pase. Mo kone ki kantite call telefonn mo gagne, lepep pa pe, se pa miting, se laverite. Zot pa kapav ekout laverite. Zot pa kapav. Mo les ou koze, mo pa'nn interonp ou, dir mwa pa interonp ou. Sak fwa mo koze, kouma li fer dimal. Kan bann la poz ou kestion lor sekirite pei, ou rann repons COVID-19. Mwa, mo koz de touris, mwa. Ki ou pou dir mwa, Gaëtan pa rann touris? Ki ou pou dir mwa, PMSD pa fer nanye? Ki ou pou dir mwa? Non, me li pe koze, mo anvi ekout ou, ale. Ale, mo donn ou lasans. Mo, gete, nou tou bizin realize, ankor enn fwa, Me realiz dabor, realize lapopilasion. Mo pe adres mwa avek lapopilasion, mwa, enn oditer, mwa. Mo pa pou rant dan politik de bas etaz, parski mo pa krwar la nou la pou promot enn parti, et cetera. Bann lezot parti lopozision pou apresie soz. Mwa, mo propoz le touris. Lopozision an antie. Mwa, mo panse nou pei, aster la, nou tou dimoun, lapopilasion, bizin fokaliz so lenerzi pou gete dan ki fason nou kapav fer lekonomi redemare, e lekonomi, mo pe koz, parski lezot parti inn bien redemare, hein, sekter exportasion, enn pake offshore, tousala, li pe marse, li pe progrese dousman, dousman. E nou ena ankor boukou bann kiksoz lor lekel le gouvernman pe travay. La, nou finn ena, pou ena SEGPA pou vini, bann soz ankor, bann kontra, hein. Me o nivo sekter touristik, li enn gro challenge. E se la kot nou bizin. Sa mem linkonpetans. Nou pe koz otosifizans alimanter, la mem la, gouvernman fek met a la dispozision de bann planter, 4500 arpan terin. Tou dimoun pou gagn sa, ou se sa MSM ki pou gagn sa? Pou bann planter ki interese, e ena boukou bann fasilite o nivo DBM, pe done pou finansman, et cetera. Donk, o nivo touristik, nou bizin ankor travay pou nou gete dan ki fason nou rezoud sa problem o nivo lindistri touristik. E se lor la ki nou bizin met, ki nou pou dir dan lepase, X, Y, Z ki'nn fer, et cetera. Ena tro boukou kiksoz, parski mo konn zis de lexanp, e mo pa pou al elabor lor la, mo koz Lilofar, mo koz Mauritius, c'est un plaisir. Ena boukou kiksoz koumsa, me nou pa pou, wi, me nou pou koz kouma nou pou fer, mintnan ki nou gagn vaksin dan Moris, mintnan ki nou koumans kanpagn vaksinasion, la nou bizin get prosenn etap, kouma nou kapav ouver frontier san met an danze lasante de lapopilasion, pou ki nou kapav gagn ankor pli boukou vwayazer. Me mwa, sa ki mo kontan, se ki nou pa'nn aret zis la. Zordi, ena boukou Morisien pe al Rodrig, pe rezener lekonomi touristik o nivo Rodrig. Mo espere ki dousman, dousman, nou kapav osi, apre ki nou'nn fer enn serten nonb de vaksin dan Moris, nou kapav permet enn tipe plis douvertir, me nou bizin fer li gradiel, parski nou pa anvi retrouv nou kouma Maldiv, nou pa anvi retrouv nou kouma Sesel. E sa ki'nn arive dan lepase, le model ki'nn arive dan lepase, malerezman, nou pe ena enn new normal aster la, nou bizin reget tousala e nou bizin gete dan ki fason nou kapav fer le sekter touristik redemare dan lintere tou bann dimoun, tou bann akter. Mo kapav dimann Misie Dhaliah, pandan Covid, kan partou ti ferme, kan la touris pa pe kapav vinn Moris, ki gouvernman finn fer konkretman pou rehos le stati apart Mauritus, lor Liverpool Society, depans 400 milion roupi? Ki nou'nn fer o nivo Moris? Nou ti bizin fini, ou kone, kan letan pa bon, kan letan pa bon, ki ou fer? Ou pintire, ou aranze, ou rehos stati. Ou kone, enn zour ou lot, Lil Moris oblize ena touris retourne pou nou kapav kontign respire. Si napa, si par maler, si par maler, 3 zan edmi nou res ferme la, e bann la pe koz sa koze zot pe koze la, dan 3 zan, kas pa pou ena pou roul sa pei la. Nou pou vinn pir ki Sesel. Profet de maler. Nou pou vinn pir. Pa profet de maler. Nanye de konkre zot pa pe fer. Apar tap kas, fer tam-tam. Mwa, mo ti krwar misie la, mo les li koze. Mo ti krwar li pou les mwa koze. Me mo poz enn kestion. Dapre Avengers ek lopozision, mem Nando Bodha pa pe dakor ek politik gouvernman? Kouma mo kapav dir enn zafer koumsa? Gaga, gaga, gaga. Non, me mo pe dir sa ki, non, mo enn depite lopozision osi la, mo pe dir, mo pe dir, tou sa bann avoka la, zot pa zis Nando Bodha selman, hein. Mwa, mo kapav dir ou, mo konn boukou depite di gouvernman. Petet Dhaliah la, li lor plato, li pa pou dir. Me la, mo konn lezot boukou. Zot dir mwa, parti Disiplinn, selman nou malalez. Nou kone zafer pa bon. Ale, mwa, mo pou dir, mwa, ankor, non, non, permet mwa, parski defwa, tou poz, mo pa pe kapav, hein? Nou, mo'nn dir taler la. Bann avoka, zot ena zot prop azanda politik. Bann parti lopozision ena zot prop azanda politik. Tou kalite konfizion zot pou kree, zot pou kree dan latet dimoun. Mwa, mo pou redir, si nou pa ti pans o pei, bos, nou ti pou tape plin, nou ti pou kontign roule dan pei la. Zournalis ou dimann Nando Bodha, li pou reponn nou direkteman. Hein? Olie ki nou fer tou kalite sipozision, nou rant dan tou kalite alegasion. Non, me la, zisteman, li pou atann, parey kouma mwa, depi enn an, Radio Plus pe rod mwa. Si nou ti ena enn azanda, nou ti pou res dan gouvernman, nou pa ti pou demisione, nou pa ti pou kit loto, bodyguard. Nou pe zwe le zwe de lopozision. Lopozision, toulezour, pe rakont enn nouvo zistwar. Zordi, li dir ou enn kabal, zordi, landime, li dir ou, be non, ala tel fason. Viv dan, viv dan lakour divwar. Donk, sa bann kabal la, zis li marse ek lopozision. Disernan, mo redir lapopilasion, lapopilasion bizin get kot so lintere. So lintere se dan devlopman, so lintere se dan progre, so lintere se ki ena lape dan pei. E sa gouvernman la ki pe fer sa, sa gouvernman la ki pe get lintere lapopilasion, se pa lopozision. Dan lepase, ou nek ena pou gete. Lopozision, kan ti dan gouvernman, tam-tam kisannla ki ti pe fer. Hein, mo pa pou al soz ki sa, e mo pe redir, kan zot ti ena lokazion pou ogmant pansion, si nou ti kontan tam-tam, nou pa ti pou kit gouvernman. 3000 roupi pansion, ti pe sorti la, ou 10000 roupi, e ou dir mwa, sa lopozision la, bann ansien premie minis ti fer kiksoz, pa'nn fer nanye pou lapopilasion. Zordi, kan sa gouvernman, kan Pravind Jugnauth pe fer dan lintere popilasion, aster ou pe vinn dir, non, me toudmem. E mo redir mwa, lapopilasion Misie la finn invite, mo krwar, zordi. Wi, pena problem, mo fini cancel mo lot commitment taler la. Eski ena enn lign de kominikasion avek Nando Bodha? Non, pa neseserman. Nou aprann, nou aprann. Ena lign de kominikasion pou rant dan gouvernman. Ekoute, mo pe koz avek konesans de koz. Dhalia pou riy zonn ariv enn moman done, kapav ariv prosin eleksion. Ekout mwa, mo pe dir ou. Me ena enn lign de kominikasion ant Nando e sertin manm de lopozision. Li pa Salim Abbas Mahmood. Le PMSD? Li pa le PMSD, me li sertin manm, ke mo pa kapav devwal plis ki sa, kan ou rant dan Le MMM, pena boukou parti lopozision. Non, non, kan ou rant lor Facebook, get bann post, bann leaders, ou pou konpran avek kisannla li'nn koze. Bann zenes for, zot pa lor Facebook, zot pa rode la. Nou koumans pran lapel nou bann oditer. Nou pran enn premie lapel de Lallmatie, Rajen, bonswar. Bonswar, bonswar bann depite lor plato. E mo kestion, li adrese a Misie Dhalia, ki li PPS o nimero 9. Misie Dhalia inn dir ki ena boukou dimoun vinn get li, tousa tre bien, li dan gouvernman, li PPS dan nimero 9. Mo pou dir li, si pa li'nn fer enn tourne dan larezion de Bon Accueil ou Lallmatie, bann semin, mo pou donn li nom bann semin, Touri Road, Matabadol Road, Quatre Baux Road. Sa bann semin la, Misie Dhalia, kan ou roul ou loto, kan ou loto PPS anpann, se nou ki pey pou aranz loto la. Me kan nou, nou loto kase, noumem nou peye. Me akoz sa, mo pou dir ou, fer enn letour, get sa leta sa semin la, saret pa kapav roule dan sa semin la. Petet bann rezidan, zot enn tipe trankil, zot pa le vinn dir ou, pa vinn koz ar ou, me mwa, mo pe dir ou, not, pran not de sa, e demin matin, si ou le donn mwa enn randevou, nou vizit sa semin pou gete e pou fer kone dayer ou pe dir ki boukou travay inn fer, mo donn ou enn zafer sinp, sa se enn. Deziem zafer, mo pou dir ou, Misie Dhalia. Gouvernman inn fer CSU. Tre bien. Ou kapav donn mwa enn sif komie kes zot gagn dan CSU, petet 125, 135, 150 000 kes zot gagne, ok? Si zot finn gagn 125 000 kes dan enn an andan CSU, ki savedir sa? Nou ena 21 minister dan sa gouvernman, dan sa pei la. Sak minister responsab, CWA, ena so minister CEB, ena so lasante, tou minister vedir pa pe perform, parski tou dimoun pe al ver CSU. Alor, se enn sertifika dinkonpetans ki sa gouvernman la, li donn limem an forman CSU. Samem mo ti anvi ou reponn lor la. Mersi. E mo ekout a radio. Misie Dhalia. Ale, mersi pou sa kestion la. Mo bien apresie sa de kestion ki ou'nn avoye la, parski li donn mwa lokazion, e sa fwa la, mo pa krwar mo koleg parlmanter pou interonp mwa, parski lerla mo gagn lokazion koz enn tigit plis. Donk, se vre, mo pou premie dimoun pou dir wi, ena enn sitiasion dan Bon Accueil, Quatre Baux, sime Pont Bondie, e plizier, kouma mo dir, Lallmatie, tousala. E ena enn sitiasion ki lie, e sa ki mo ti anvi met lanfaz lor la, li lie avek bann sanzman tiyo ki la CWA inn fer pou asire ki ena enn meyer distribision delo. Hein? Nou tou kone ki gouvernman inn investi boukou kas dan sanz bann tiyo, bann pipeline, epi osi, li bon ki ou kone petet soz, me pe introdwir osi dan bann rezervwar, inn introdwir osi, pe investi osi dan bann filtering unit. Hein, tousala li lie avek pou asir lapopilasion enn meyer servis an term aprovizionman delo. E seki mo kapav dir osi, e petet ou pa okouran, me mo kapav dir osi, li osi lie avek bann lezot sirkonskripsion. Kan mo pe koz sa sitiasion ki nou pe koze la, setadir bann semin ki'nn abime avek sanzman tiyo, hein, e sa, li osi dan nimero 7, hein, mo kapav dir zot mwa, zot al dan Ranpar, ena bann semin koumsa, zot al dan Plaine des Roses, ena bann semin koumsa, zot al dan Roche Noire, ena bann semin koumsa. Nou'nn resevwar boukou bann reprezantasion o nivo de lapopilasion, mo pou premie dimoun pou dir ki pa selman laba, me osi lezot sirkonskripsion. Ofe, Le gouvernman inn investi par miliar pou amelior fournitir delo dan bann sirkonskripsion pou tout lapopilasion. Ankor enn fwa, nou pa pe get agos adrwat, nou pa'nn gete sipa li enn dimoun ki ti vot nou, pa ti vot nou, nou pe dir tout lapopilasion. Mem dimoun ki pe al manifeste, ki ti manifeste, e ki'nn al dan meeting, et cetera, tou dimoun, kan pou amelior fournitir delo, tou dimoun pou gagn enn soz. Hein, e bon, ena boukou lexanp, koumsa mo kapav dir, ena enn rezervwar pe fer. CSU, li enn ti mo lor sa, non, non, mo pankor fini lor CWA la. Aster mo pou explik zot, li bon ki lapopilasion kone ki prosedir, parski mwa osi, mo ingenier de formasion kalifie, e mo'nn gagn lokazion fer boukou sesion de travay avek bann ofisie CWA. Ena tout enn prosedir ki bizin swiv. Premie, se ki ou fouy transe la. Hein, parski ou bizin asire ki lapopilasion pe kontign gagn delo kouma li ete avek tiyo ki existe, e ou bizin met nouvo tiyo. Mintnan, enn fwa ki ou'nn instal nouvo tiyo, ou bizin teste sa tiyo la. Savedir pressure testing, kouma nou dir, ou fer so presion, ou teste, ou trouve ki pena leak, pena okenn bann zwin, tousala, tou pe mars bien. Lerla, enn lot etap, se ki ou ranz bann, ou met bann valv dan bann moman ki bizin, parski si enn moman, enn Non, savedir, tou travay la, konbien tan? Atann, atann, mo pou vinn lor la, la. Li inportan. Non, me malerezman, si ena enn kestion koumsa, mo premie donn tou eleman d'informasion. E donk, enn fwa ki ou'nn fini teste tiyo la, aster ou bizin teste kan ou met valv, parski ti dime ena enn reparasion pou fer lor enn bout. Li parey dan ou lakaz sa. Ou ena enn bout tiyo, ou bizin met enn regar, enn valv pou ferme, pou kapav repar enn bout tiyo. Kan ou fini fer sa bann soz la, ou bizin instal bann chambers dan tou sa bann soz la, e lerla, ou teste li ankor enn fwa. Kan ou fini, mintnan ou fer house to house connection. Savedir lakaz par lakaz, ou bizin ale asire ki sa bann tiyo la, li pe konekte ek lakaz, parski ou'nn fini main pipe lor semin, aster ou bizin konekte ek lakaz. Kan ou fini fer sa, ou bizin refer testing. Tousala, se bann letap ki existe dan bann prosedir standar internasional ki CWA ek so lekip ingenier, project management, pe swiv. Mintnan, ena osi COVID-19 finn vini. Ena osi avek COVID-19, bann kontrakter ki ti pe travay, inn gagn sertin problem. Par exanp, zot inn kit zot masinn lor site, kan zot inn vini, masinn inn revini, e anmemtan, ena bann pies ki manke, ena bann kiksoz ki nou bizin, inportasion, bann fittings ki bizin vinn depi deor, sa bann valv la, et cetera. Li pa fer lokalman, amene depi deor. Donk, tousala inn okazionn bann sertin retar. Mintnan, pou al pli lwin ankor, ena sertin, o nivo bann kontrakter ki'nn fer lezot kalite retar ki lie avek, par exanp, mindev. Parski tousala, se bann problem ki lie. Nou nek, mo kontan ki dimoun pe donn mwa lokazion explike, me inportan ki enn fwa tousala fer, lerla ki nou kapav balans sa ansien tiyo la lor nouvo tiyo, e kan nou ferme, parski enn fwa ki nou ferme, nou asfalte. Nou pa pou kapav, apre nou dekouver ki ena enn leak oubien ena enn problem, lerla nou bizin refouye. Lerla se larzan, gaspiyaz larzan piblik. Donk la, staz ki'nn arive, li inportan ki mo dir, staz ki'nn arive, se ki nou pe dir kontrakter la terminn o nivo CWA, e mwa mo redir, o nivo CWA, nou, mo pa pran non lor soz la, mo pa krwar li so, parski enn lot kalite, enn lot zour, petet zot pou explik mwa, la mo pran ankor pli boukou letan pou explike, si mo bizin explik sa, mo pa pou pran mansion de bann kontrakter, et cetera, parski li vinn enn lot kalite soz. Me seki inportan, se ki o nivo di gouvernman, nou plennman konsian de sa. Mo kapav dir osi, petet la mo anons sa a la radio, se ki nou pe dir kontrakter la terminn so bann koneksion ki ena, fer so testing. Enn fwa ki fini fer testing, nou pou dir enn lot institision gouvernmantal take over, parski an tan normal, se sa kontrakter la mem ki ti fer travay asfaltaz. La, nou pe dir enn lot institision gouvernmantal take over pou fer asfaltaz la le pli vit posib. Antretan, li inportan ki mo dir osi, partou kot ena bann gro, gro bann konplint ki ena koumsa, nou pe esey otan ki posib pou ena patching. Si ou repons tro long, nou pou perdi oditer. Deziem sa, nou zis avan nou pran lot apel. Non, mo espere Micheline konpran. Aster, dernie kiksoz, demin mo pou dan CAB. Si dimoun la anvi ankor pli boukou detay, mo invit li vinn zwenn mwa, oubien lasemenn prosenn, ou pe koz bann manifestasion. Li al dan CAB Flacq, e mo pou asir li mwa ki mo zwenn li, parski mo'nn zwenn boukou dimoun, mo'nn explik zot, e boukou dimoun, mem pa neseserman ki zot dakor, me zot konpran. E se sa ki nou demande. Se ki ena enn konpreansion, tou kiksoz pa ideal dan lavi, me gouvernman ena a ker lintere lapopilasion, inn investi sa kantite la, e nou pe kontign met zefor. Gouvernman pe antisip lamars de lopozision le 13 fevriye prosin? Ki lamars? Le 13. Ah, ena enn lamars? Ben wi. Non, mwa, mo kone sa samdi la, nou dimann tou, ena enn rezional elarzi dan, o nivo. Donk, leres, mo redir mwa, gete, nou le nou pa le, nou dan enn pei demokratik, enn dimoun, si li pe anvi fer enn manifestasion, parey kouma li fer dan lepase, li pou bizin fer. E lapolis kontrer pou donn li permision pou fer manifestasion. Donk, zot ena manifestasion, zot fer parey kouma dan lepase, nou bizin, dan ninport ki pei demokratik, nou bizin, kontrer. Mwa, bann dimoun ki ena, mo prefer li voice out, me anpe, li pa fer dezord, pa fer koumsa, tou kiksoz pas bien, zot gagn drwa exprim zot lopinion. Parey kouma zordi, mo osi, boukou dimoun pe, me nou pa'nn dir lor CSU, hein. Voilà. Wi. Roshi Baden pou enn gran sipor pou lopozision dan lamars le 13 la. Tou seki anvi vinn donn enn koudme so pei. Le 13, li pa enn zafer zis partizan, li enn zafer kot nou pe interpel sak Morisien, sak Morisienn ki santi li pa an sekirite dan so pei. Sak Morisien, sak Morisienn ki panse ena de kategori sitwayin ki viv dan Moris. Sak Morisien, sak Morisienn ki nou panse li kontan so pei, li kontan lavenir so zanfan fer bien dan sa pei la. Sak Morisien, Morisienn ki kontan lape e ki kontan linite nasional. Donk, sak Morisien, sak Morisienn, nou pou dir zot pa zis kritik lor Facebook, pa zis kritik deryer ou klavie, vini e vinn anpe, vinn dan enn fason disipline, vinn Port Louis le 13, parski Lil Moris bizin ou. Mwa, mo ti, enn sel zafer, mo pa pou pran boukou letan, mo ti anvi osi lans enn lapel a lapopilasion. Fer atansion, ena bann dimoun pe rod met sa zafer demon kominal la dan latet dimoun, get ou lintere. Mo kone lapopilasion dan son ansam kontan. Nou pe les, nou pe les, nou pe les manifestasion, si Radio Plus ti fer enn emision inikman lor la, pou vinn prouv zot kisannla ki pe diriz pei la. Ki tou dimoun respekte lalwa dan sa pei la, tou dimoun gagn drwa exprim so lopinion, me selman, anou fer atansion a seki nou pa rant dan zwe bann dimoun ki dan lopozision pe rod alim bann kiksoz ki pa existe dan pei la. Prouv mwa. Hein, e sa ki inportan. Prouv mwa, pa zis koze lor radio. Prouve. Ou le mo montre ou lor Facebook bann dimoun ki mete? Ou le mo montre ou lor Facebook ki bann dimoun mete? Donn piblisite a bann kiksoz ki pe koze lor Facebook, me dimoun ki lor Facebook, aster la pe get nou, e nek ala pral gete. Ki sa bann dimoun ki koze e ki zot pe dir, e ki zot pe anvi, e ou mem ou tir konklizion ki zot pe anvi. Nou al an direksion de Plaine des Papayes, nou ena Ahmad o telefonn. Bonswar. Wi, bonswar. Bonswar, wi. Wi, Ahmad, alezi. Mo ena enn kestion pou misie Dhaliah. Wi. Mo enn abitan de Plaine des Papayes. Me bien sir, dimoun ki travay ki gagn kestion. E nou ena enn semin ki Ramgoolam Road. Ti met Ramgoolam Road, voilà, ou okouran. Bien sir, mo kone. Akoz Ramgoolam Road, kan ou lor terin, ou konn tou kiksoz ki pase. Bon, mo kestion li la, sa semin la, inn fini gagn 1 an edmi depi bann la inn grat sa semin la later. Ena plizier dimoun ki travers dan sa semin la, mo demann zot kan sa semin la pou koltare. Se vreman enn laont sa, kan nou get sa semin la zordi, semin la li labou, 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 kan mo dir labou, ena enn moske, si ou get sa moske la, so kouler, se vreman fer onte. Mo demann mwa, sa kontrakter la, inn gagn kontra 23 milion. Si ou get sa semin la, so leta, se vreman onte. Kan sa semin la pou koltare? Korek, mo kapav reponn. Mersi, Ahmed. Mersi pou sa kestion la. E ankor enn fwa, si ou pa satisfe, e bann la pa donn mwa lokazion koz tou seki ena pou koze, explike lor la, dime ou kapav vinn zwenn mwa dan CAB Piton, apartir 1 er, hein, lerla mo kapav donn ankor plis detay. Non, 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 mo pe zis dir. Ale, isi, ankor enn fwa, mo pou dir, ale, mo pou donn enn lot version. Les mo donn enn version inpe pli tipti. Demin, zordi le 4, chek dat la. Kan pou koltar so semin? Non, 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 atann, mo pou dir la. Gete, mo redir, tou bann institision gouvernmantal, mwa, mo pe koz o nivo mintnan NDU, hein, nou pe koz NDU, nou respekte lalwa skripilezman. Skripilezman. Mo pou dir mwa, dan sa ka ki nou pe dir la, dan sa ka ki nou pe dir la, nou donn lokazion kontrakter la fer so travay. Nou donn lokazion, nou servi tou bann kloz ki existe dan le kontra ki lie le kontrakter e la NDU, nou exers tou sa bann drwa la, li osi inn exers tou so bann drwa. Li ti gagn, mo bizin dir osi, li ti ena sertin problem. Taler la, kan mo pe donn lexanp, kot dan enn lekipman, so lekipman, li'nn kit lor sit, kan li'nn ale apre konfinnman, ena sertin pies ti manke ladan, pies la pena Moris, li'nn bizin fer vini depi deor. Me mo pa la pou zistifie kikonk. Sa ki mo pe dir, ena enn kloz dan kontra ki nou bizin respekte, sa kloz la, nou donn li ziska le 6 fevriye. Hein, ziska le 6 fevriye, sa vedir apre 2 zour la, sa vedir le 6, sa vedir lasemenn prosenn. Enn fwa ki nou fini, parski ou pa kapav pa donn li so letan pou li terminn sertin travay. Donk, mwa, mo redir, dan kloz la, deza ena 1 mwa nou ti bizin donn li adisionel, nou donn li, li fini le 6. Apre sa, malerezman, nou pa ti kontan fer sa, parski li okazionn ankor enn dele. Nou pou bizin relans enn kotasion pou nou gagn lot kontrakter pou vinn terminn travay la. Hein? Dimoun kapav dir, nou, nou pa kapav, dimoun kapav dir seki zot anvi, nou, nou respekte skripilezman, nou donn lokazion tou bann, nou respekte tou bann kloz dan kontra ki ti lie. Donk, sa se lasitiasion ki ete. E mo redir, Si ou pe anvi gagn ankor pli boukou detay, dan lamezir di posib, ou vini, si ou kapav, oubien ou avoy enn lot dimoun isi, mo pena okenn problem, mo pou donn zot tou detay ki bizin. Li enn sitiasion, parski mwa, mo pou dir, dan Plaine des Papayes, dimoun koz sa semin la kot ena retar. Al get Mosley Road, dan Plaine des Papayes, mo pou dir zot, mwa. Hein? Ena ankor enn semin la, Mosley Road, faz 2, kot inn fer drin, kot inn fer semin. Ou kone kot mo pe dir ou la, boutik kooperativ, ou kone kot mo pe dir. Hein? Ou al gete laba, ou gete sa, strikteman, kontrakter la inn respekte tou so bann letan ki done. Donk, nou pa koz zis sa ki pa'nn mars bien. Li inportan ki nou dir, sa gouvernman la pe met, depans boukou kas pou amelior le kotidien de zan. Divan zot laport, pe amenn devlopman, nou pe amenn devlopman divan laport sak dimoun, e mwa, mo kapav dir zot, mwa, ena boukou proze ankor dan sirkonskripsion ki'nn pas bien. Nou nek ena al Piton, drin fini fer. Nou al get Cottage, drin fini fer. Nou al Lamitie, drin fini fer. Nou al get Lamitie, ena sitern CWA, enn gran rezervwar CWA, inn fini fer. Ou al Mon Loisir, asfalt inn fini remete, tiyo delo. Mo pa kot ou mem la, nou ankor demaske enn kout. Nou ena David o telefonn, bonswar. Wi, bonswar. Wi, David. Mwa, mo ti pou koz lor enn bann zafer an zeneral ki mo'nn pran kont pandan ki zot pe koze lor radio la. Wi. Ena enn zafer ki sa, kan pe koz avek sa misie PPS la, Misie Dhalia, wi. A sak fwa li pe relev lefet ki COVID-19 inn bien handled, et cetera. Mo dakor, mwa, mo enn zenn, mo dakor ki gouvernman inn bien fer, inn bien fer so travay, bien bon. Me se pa larepons, se pa enn fason pou kouver tou kiksoz, tou zafer ki pe arive andeor, ki COVID-19, bon, bien bon, bien bon, et cetera. Sa se enn. Deziem dabor, mo pou donn enn ti anekdot ki mo'nn lir kan mo ti Angleter. Ti ena enn parlimanter, enn MP an Angleter, ki li ti fer enn adilter. Li ti fer enn adilter. Lapres inn gagn news de sa adilter la, inn met enn sinp lartik lor zournal. Landime, MP la inn bizin resign. Li inn resign kifer? Par prinsip etik. Li enn dimoun piblik, li ena enn vizibilite opre de lanasion, li ena enn fason ki li bizin konport limem, e limem, etikman, li trouve ki sa pa enn zafer ki li bizin fer. Li inn resign. Me mo dimann momem, kifer sa kantite kiksoz ki pe arive la, kantite kiksoz ki pe arive dan sa gouvernman la, mo pa pe gagn konpran kouma zot kapav pa pe trouve e zot ena zistifikasion pou tou kiksoz. Li inposib. Dimoun Morisien nepli kouyon, nou nepli sa kouyon bien lontan la, nou ena bann zenn ki konpran, ki kone ki pe arive, ki kapav dedwir bien, sa bann zafer kouyone, et cetera la, nepli kapav sa. Aster la, dimoun, zot bizin koumans revey zot e kone, arete sa bann zafer, wi, be, nou kone, zot bizin mazine kisannla ki pe pran zot an kont, gouvernman oblize fer sa. Inn vot enn gouvernman, inn met zot o pouvwar, pou ki zot fer sa travay ki zot pe fer, sa la la. Sa misie PPS la pe explike ki gouvernman pe fer drin, pe fer isi, pe fer laba, be li bizin fer sa. Mo pa panse ena enn lot, se pa lopozision ki pou bizin fer sa bann travay la. Gouvernman bizin fer, tou gouvernman ki bizin vini, bizin fer sa. Aster si mo koz lor Avengers enn kou, enn dernie ti zafer ki mo pou koze, mo koz lor Avengers. Bann la, mwa mo pa dakor ki Avengers inn bizin fer sa travay la. Kifer mo pa dakor Avengers inn bizin fer sa bann travay ki zot pe bizin fer la? Parski se lapolis ki ti bizin fer sa. Lapolis, se so travay pou dekouver, pou ankete, pou dekouver tou seki Avengers inn dekouver. Bann la pa ti sipoze mem konn tou sa bann zafer la. Vinn met sa aux yeux du grand public. Me zot inn bizin fer li. Sa montre ou ki ena enn fay. Laverite, ena enn fay. La, mo panse, bizin, mo espere bann dimoun ki pe ekout mwa, zot kapav, mo pa kone si zot pou dakor avek mwa, me ena enn problem dan nou pei, e mo panse, si ena kikenn dan gouvernman, sipa ki pe tann, kapav tande, ki zot bizin revey zot inpe, arete pran dimoun pou kouyon e sanz zot lespri. Mersi. De kiksoz mo pou dir, parski mo pa kone, ena telman kiksoz ou'nn dir, me mo pou sey koz otan ki ou'nn koze, si posib. Enn, se mo remersie zot, mo remersie ou, premierman, pou apresiasion di travay di gouvernman. Mo ti pou kontan ki bann manm de lopozision osi ekout ou enn tigit pou dir ki zot apresie, parski mo kone dan lansam, lapopilasion, dan so lansam, apresie le travay ki'nn fer pou zer sa sitiasion COVID-19 e amenn nou pei kot li ete zordi, kot tou Morisien lib, pou fer tou zot aktivite plizoumwin parey kouma ti ete avan. Donk sa se enn bon zafer ki lapopilasion, ou'nn apresie, lapopilasion, e mo remersie ou pou sa, o non di gouvernman e mwa non personel. Deziem, o nivo bann travo, se vre, nou ena boukou travay nou fer. La, zot pe donn mwa lokazion koz lor la, mo'nn koz zis enn bout la. Si mo koz lalis la, mo pa'nn vinn ek papie nanye, me lalis la ena tro long pou koze. Me mwa, mo kontan osi ki nou pe permet nou amelior le quotidien des gens, setadir amelior bann servis ki le gouvernman, parey kouma taler la mo'nn donn lexanp o nivo delo, o nivo semin, o nivo bann infrastriktir. Donk tousala se o benefis de lapopilasion. E mem dan term fasilite, kan nou pe met an plas, kan nou pe donn bann fasilite, la mem la, fek ena, pandan le wikenn dernie, ti ena le solar scheme, hein, kot pe donn grant a bann fami ki tous mwins ki 50 000 roupi, ena 15 000 roupi grant ki le gouvernman pe done. Donk, se bann kiksoz ki le gouvernman, parski mwa, mo dir mwa, si gouvernman pa ti ena a ker e li pa ti okouran bann sitiasion ki bann fami dan Moris viv, be pa ti pou vinn ek bann scheme koumsa. E la, mo bizin remersie le Premie Minis e le Minis de Finans e le gouvernman dan son ansam pou tou sa bann fasilite ki li pe met a la dispozision de lapopilasion. Eski sa oditer la, Donk, non, mwa, okontrer, mo pe aligne sa ki li dir la. Sa ki li dir. Li dir li normal e li lozik ki enn gouvernman Me mo pe dir mwa, li normal. Me kifer dan lepase? Travay normal. Kifer dan lepase? Kifer dan lepase? Lapolis pa pe fer so travay. Kan lezot gouvernman ti la, pa'nn ranz lakaz. Kifer pa'nn ranze? Hein, nek al konpar bann sif, mo redir, get bann fe. E ankor enn fwa, mo pou terminn lor la, mo pou dir ki enn premie kiksoz ki mo pou dir, se ki mwa, mo kontan ki sa ki loditer inn dir, se ki nou pe demann lapopilasion res eveye. Res eveye, sirtou vizavi bann argiman ki lopozision pe rod met dan latet dimoun, pe rod detourn latansion dimoun, e pe dir, e mwa, mo dir, mo pou redir, lalonger de repons. Ou pe defavoriz mwa, li pa korek. Pa les ou anbobine. Pa les ou anbobine. Mwa, mo ankouraz lasosiete res eveye, res eveye lor bann problem ki nou ena dan nou sosiete e donn nou koudme. E donn nou koudme, donn le gouvernman koudme, dimoun ki pe travay, donn nou koudme pou regle bann problem ki nou ena dan sosiete e nou ena sertin problem. E mwa, mo panse gouvernman pe fer bien dan sa kote la. Rapidman, Salim Abbas Mahmood. Non, mo revinn lor seki sa oditer la finn dir. Enn oditer ki pa satisfe ditou de seki, si ou le oditer la, li kapav remet lor Facebook pou dir kisannla ki ena rezon, ena tor. Li dir ou ki ena enn gouvernman sir plas, li normal ki li konstrir sime. Li dir ou li normal, se travay day to day. Me seki sa oditer la inn dir ki nou pa pe repran. Li dir ou zordi telman pena konfians lor lapolis, ki se bann Avengers ki pe bizin al fer lanket, e se enn zafer konpletman pa normal sa. Parski normalman se lapolis ki bizin delavan. Zordi group avoka ki nou bizin rann omaz. E mo dir ou enn zafer ki fer lepep pa kone. Bann avoka la pa pe travay pou gagn kas sa. Tou kado pe travay la. Au service du peuple. Olie nou rann zot omaz, nou dir zot ena azanda, se insilte lintelizans. E sa misie la, samem inn dir. Napa insilte so lintelizans, napa krwar Morisien bet. Nou pran enn dernie lapel, nou ena Kesaven de Beau-Bassin an lign. Oui, bonsoir. Bonsoir, Madame Florence, bonsoir, Terence, bonsoir, les invités, bonsoir, Salim Mohamed. Bonsoir. Misie Salim, mo konn ou tre bien, bann top, mo kontan mo pe ekout ou, mo pe get ou lor live an paz Facebook. Mersi. Bon, bann bon oditer, bann bon, kouma dir sa, otorater. Bon, kone, bann manm de nimero 20, Elton de PMSD. Mo pou koz inpe lor kamera Safe City. Ou kone kot mo reste la, ti ena aksidan Marcelin Imbert. Donk, mo sinpatiz a lafami Marcelin. E bon, mo konn sa de, ena kat kamera kot mo reste. Ena enn kamera ki tourn ver Mont Roche. Ena enn lot, apre ena de kamera, savedir kat kamera. Ena de ki tourn ver Mont Roche, ena de ki tourn kot enn lot semin ki kot mo reste. Aster sa de semin la, li tro danzere. Enn pake motosiklet fer rali, enn pake transpor roul brik dan lwa semin la. Me kouma se fait-il, okontrer, letan mo'nn trouv Marcelin pe al kit so zanfan lekol, bann la, okontrer, bann la inn lev lamer mwa. Aster, kouma mo'nn aprann ver enn kout 14 er, 15 er par la, mo'nn aprann ki Marcelin inn fer enn aksidan a Mont Roche. Be mo'nn sagrin, mo'nn gagn sok enn kout, be manke garde, be dernie faz, mo ti trouv bann la pe aranz kamera, bann teknisien ti pe aranz kamera kot enn bistro ki apel Venkatasamy. enn santie fret inn ouver la. E bannla ti ena bann teknisien ti pe aranz kamera la. Bon, pa kone ki zot ti pe tranzaksion, ti pa zis ti aranze, dezaranze. Me ou kone, mwa, mo'nn travay o nivo, mo enn azan de sekirite, mo'nn travay avek bann formater deor, bann Reunion pou formasion bann kamera, bann Safe City e o nivo bann kamera CCTV, bann zimaz, sek zimaz. Bon, mo kone, mo parante la avek le misie le minis de Finans, ok, e bannla pe dir mwa kouma, kone, letan mo ti, ti ena enn zour mo ti redwi, e zour Kanatia disparet la, e sa zour la, sa plas la, e ena temwin pe dir, e bann dernie ransegnman ki mo'nn gagne, sa zour ki sa kit dokiman avek misie le minis, bon, ti pe dibout kot kamera Safe City. Ou pe konpran la? Be kouma se fetil kamera Safe City zis kot li pe diboute, sa kamera la, li reset tou sa bann parking kot liniversite la? Be kouma se fetil zis letan li pe diboute la, kamera la pa travay? E enn, letan zot pe dir zot inn trouv enn transpor, ena bann temwin dir zot inn trouv enn transpor inn borde, pa kone konbien dimoun ena la, sa ki ransegnman ki mo'nn gagne. Bann la inn kidnap personn, lapersonn la, zot inn kidnap li, zot inn met dan loto, pa enn loto, enn 4x4. Anfin, ok, nou konpran ou pwin. Savedir, pli boner, Salim Abbas Mahmood ti fer lepwin lor la, nou ena bann kamera Safe City ki inn investi boukou, boukou larzan ladan. Boukou miliar. Wi. E zordi, ena boukou pa marse. Kouma explik sa? Ena zimaz pa pe resi retrase osi. Non, mwa, mo panse, ankor enn fwa, ena bann dimoun ki responsab o nivo operasion, o nivo operasion bann kamera la. E dan sak ka ki nou bizin, nou pa kapav zeneralize, nou dir soz, hein, nou bizin, mwa, mo kontan koz bann fe. Donk, an term bann fe, nou bizin gete konbien kamera ki plan ti ete, kan inn instale, kan inn commission, kan, dan ki fason gard bann zimaz. Donk, tousala, bizin gete. E mwa, mo panse, nou pa kapav zeneralize, nou bizin pran li ka par ka. Donk, bann ka ki ete, e nou dir ankor enn fwa, kontrer. Kifer ti met kamera, hein? Non, me ankor enn fwa, mo pou dir, kifer ti met kamera? Lopozision ki ti pe kritike, ti pe dir, ah, kifer pe met kamera. Azordi, lopozision pe dir, ah, be sa bann kamera la, savedir, e mo pou dir, li form parti dan enn plan. Li form parti dan enn plan, kote bizin instal kamera, pa zis dan enn landrwa, pa zis dan de landrwa, pa zis dan 100 landrwa, ena boukou. Ena boukou plas bizin instale. Donk, pou mwa, ankor enn fwa, li tro sinp pou vini lor ninport kwa ki zafer. Lopozision ti dir tro boukou kas. Gouvernman ti reponn, ti pe dir sekirite pena pri. Zordi li normal, e mo konpran sa oditer la, zordi ou trouv li normal ki kot ena problem, kamera pa marse, e zot, zot dir ou li normal sa? Mwa, mo pou al Zot defeat the purpose kamera, swa zot manipil kamera. Mem dan sa lekip ki pe dir koumsa, bizin lekip, tou sa bann parti galimatia, lopozision ki pe dir la, ou insilte parti ou kamarad, ou dir ou respekte lopozision, ou apel ou kamarad galimatia. Bann la pe servi dimoun. Al gete, bann post Facebook ena, ou apel ou kamarad galimatia. Dan sa group la mem pe dir, sakenn pe servi lapopilasion dan lintere politik. Al gete, e mwa, mo pe dir. Raj Dhalia, dan levantialite. Raj Dhalia inn insilte bann parti lopozision, an tret zot de galimatia. Non, lalians galimatia. E sa misie la, li ti enn dan bann ansien, li ti dan lot kote, li. Enn dernie kestion pou klotir sa lemision la. Dan levantialite, zisteman, Yogida Sawmynaden demisione, nou tann dir ou mem lwa zoror pou ranplas li. Ou mem favori la? Ah bon? Non, gete, mwa, mo pou dir, mwa, mo'nn vinn dan politik pou met mwa o servis de lapopilasion. Dan ninport ki rol ki mo pou amene a pran, mo pena okenn problem avek sa. Dan lepase, ankor enn fwa, hein, kan mo ti al STC, mo panse mo'nn fer mo prev, antan ki PPS aster la, hein, mo'nn fer mo prev. Donk, ninport ki sitiasion ete, dan ninport ki rol, mwa, mo la o servis, o servis de lapopilasion. E mo redir, mwa, se pa mo travay, Non, ou konfian ki ou, si par azar Yogida apele a step down, ou kapav okip sa fotey la? Non, mo pa pe travay pou enn pozision. Li inportan ki, hein, boukou dimoun petet li pe panse ki mwa, mo pa travay pou enn pozision. Mo travay, mo pli gran motivasion, mo pli gran satisfaksion, se kan sa popilasion la ki nou pe servi, li vinn get mwa dan CAB, li remersie mwa, oubien li pran telefonn, li remersie mwa, oubien li met enn post lor Facebook, li remersie mwa, e se sa mem ki mwa, parski an premie lie, mo pa bizin enn post pou fer travay. Pou mwa, pli inportan, se ki ou fer ou travay dan ou prop satisfaksion personel avan tou. Salim Abbas Mahmood, mo de lafin. Mo de lafin, mo pou dir gouvernman, tir delwil dan zot zorey. E, mo pa'nn gagn mo de lafin, mwa. Kestion, sete sa. Tir delwil, tir delwil dan zot zorey. Ekout lapopilasion. Lapopilasion pe santi li insecure. Ou pe roul gouvernman, napa met de bouson, swa met delwil dan zorey, ou refiz ekout laverite. Dimoun pe santi ena enn politik de de pwa de mezir e bann evennman pe prouve ki sa bann dimoun la ena rezon. Lapopilasion pe desann dan lari le 13 pou reklam zot drwa. Ki le gouvernman aret fer sourd zorey. Ale, mwa, saki mo pou dir, mwa, mo pou lans enn lapel a lapopilasion. Ekout seki lopozision pe dir, me ekout seki gouvernman isi pe dir. Baze lor la, ou gete kisannla ki'nn donn enn bilan dan lintere lapopilasion, kisannla ki'nn travay dan lintere lapopilasion. Baze lor la ki ou pran ou desizion. Kisannla ki pe travay dan ou lintere, kisannla pe ena so prop azanda, kisannla ki pe rod kre konfizion, ki pe rod kre dezord dan pei avek so prop azanda politik, e baz ou, ankor enn fwa, lor lepase sa bann dimoun la. Get sakenn enn par enn, get lepase, al lor YouTube, al lor Facebook, al lor bann media ki ena, al gete ki'nn pibliye lor sa bann dimoun la, mem an term de skandal, an term ki bann kiksoz ki zot inn fer, baze lor la, lapopilasion, li pran so desizion, kisannla ki pe get so lintere. E mwa, se sa le mo de la fin. Mersi a lapopilasion pou tou sipor ki pe done, e mwa, mo 100% sir ki lapopilasion konpran sa mesaz la e li pou kontign donn nou sipor. Raj Dhaliah, Salim Abbas Mahmood, mersi boukou. Mersi, e mo dir lepep le 13, pa bliye pou li. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci à vous, Raj Dhaliah et Salim Abbas Mahmood. Merci à vous également, Terence. Merci à Joe et Naushad à la technique et à Yannick à la réalisation. À suivre, justement, le flash avec Anouk Doukia. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.